Chini Tiprasa bosongrokno hamjaknairok, hani warriors rok, borokno lobsawi tini. Ang Mwchang Ananto Debbarma, kot kaithoni mungwi swmai tangwi sajao. Kha kwrak khai puitu narwgwi swmai tangwi sajao. Ang Bharatni elembakni bisingtwi khajak kerongno puitu kubui tei khorok bomwi sajao. Ang Bharatni phan kwplai tei kwthalaimungno khapang khulasa khlai horwi tongnai. Ano bokjak achukdam, Tripura sundok mulok baithang naikoljak hangkor kokchap nokni chariphang adom okra, chariphang adomni samungno bebak borokni bagwi keboni bwkha koiyai eba kirima kwrwi khlaiwi eba baksano chajago tei baksano chajakya khlaiyai eba kebono khoroksa bai gwdalwi eba huijak samungno tanglak. Ang eba kebono khoroksa bai gwdalwi tei huijak samungno tanglak. Hangkor kokchap nokni chariphang adom okra eba chariphang adom okra wngwi kerongni bisingtwi ano samung yapharjakmani eba ang sai mankhai o samung tangphuru kebo bai dadak sidak eba kok rekel saglak. Hambai, jotono khulumbaikha. Ang Mwchang Robindra Debbarma, Tripura, Tiprasa mulok baithang naikoljak hangkor kokchapni chariphang adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sao, raidatwi chongjak Bharatni elembakno borom tei poito narwgwi ano bokjak samungrokno kha bai khuk baino tangnai. Ang. Ang Mwchang Runiel Debbarma, Tripura Tiprasa Mulok baithang naikoljak Hangkor Kokchapni chariphang adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao, raida twi chongjak Bharatni elembakno borom tei poito narwgwi ano bokjak samungrokno kha bai khuk bai tangnai. Hambai. Kisa swk MDC rok kha koijak hwnwi nai je social media rogo nukmani, abono twi khe tamo sanai? Na, chini MDC ni bisingo kebo kha koinai kwrwi, boni personal samungni bagwi bo hoito khoroksa kwnwi phaimaliya wngkhwna. Phiyaba chini bisingo jotono ek, nirok jotono nugo. Chwng koyek din age ni joto chwng chini unity chwng phunuk rwkha, chini thansa phunuk rwkha. Chwng media rokno bo ang sanani muchugo. Chini bisingo joto unity tongphano, kaisa kuisu media rok bono jebabe divide khaimani hai phunukmani bagwi ang borokno bo koinani muchugo, thansa tongrwnani wngthung. Tani khe borokni personal samung bai borok hoito tini absent wngkhwna. Omo kuno kok ya je ang tini bo kok salaijak joto MDC bai, borok jotono sao bektigoto karone tini phaimaya hwnwi. Phiya bai maximum jotono phaikha, ek dui jon no bad rok thangkhe jotono phaikha. Sir, ei je khoroktham je EM rwmani bisingo department tamo tamo rwjak kha? Sabo sabono bo department taksuk jora allocation khaijak kho. Borok tini just EM hisabe borok samung khaikha, sopot nakha. Koyek dino Maharaja phaimani yagulo borokno department allocation khaijak. Thank you. Joto, sir. Jotono belai hambai. আমি ককবরকে কিছু বলতে চাই, কারণ অনেক সময় যখন সাংবাদিক সম্মেলন করি, jotono sao, tangwi Kokborok bai sai maya. Agartala o leader of opposition ni office o achugwi Kokborok bai mang jodi sakai, Tripura o Kokborok saya kwbangma borok tongo, borok bujiglak. Jara Kokborok bai khwnana muchungnai rok alada bhabe ang Kokborok bai rimano. এবং যে ভাষাটাই সবাই বুঝতে পারবেন, সেই ভাষাতেই প্রথম বলি। Oro প্রথমে আমি আপনাদের ধন্যবাদ জানাচ্ছি যে আপনারা এসছেন, যথাসময়ে এসছেন। বরঞ্চ আমি 10-15 মিনিট লেট করেছি এখানে আসতে। প্রিন্ট মিডিয়ার বন্ধুদের উদ্দেশ্যে আমি বলবো দু একটা কথা। গতবার আমি একটা সাংবাদিক সম্মেলন করেছি এখানে। সাংবাদিক সম্মেলনটা ছিল মণিপুরে ত্রিপুরার স্ট্র্যান্ডেড স্টুডেন্টদের ফিরিয়ে আনতে হবে, এটা আমাদের দাবি ছিল রাজ্য সরকারের কাছে। পরের দিন অনেকগুলো পত্রিকায় এই খবরটার কোনো মণিপুরের মৌ উচ্চারণ হয়, নাম্বার 1। নাম্বার 2, যে সমস্ত পত্রিকায় বেরিয়েছে, আপনারা মণিপুরের খবর না বলে 37টি চিঠি আমি ত্রিপুরা সরকারের কাছে দিয়েছি এবং কোনো উত্তর পেলাম না, এটা হেডলাইন। যারা ইলেকট্রনিক্স মিডিয়া থেকে এসছেন, আপনারা তো আর এটাকে এডিট করে কিছু দেখাতে পারবেন না, কারণ আমারও ক্যামেরাম্যান আছে, আমার কাছে আসল কপি থেকে যাবে। কিন্তু প্রিন্ট মিডিয়ার বন্ধুদের আমি অনুরোধ করব, যদি এইভাবে বিকৃতভাবে যদি আপনারা লিখতে চান, please don't write that. কারণ এটা এই অফিসের মর্যাদা এবং আমার ব্যাখ্যাটা মানুষের কাছে অন্যভাবে আপনারা পরিবেশন করছেন, এটা ভুল মেসেজ যায়। আমি অনুরোধ করবো, এটা করবেন না। এবং প্রিন্ট মিডিয়ার হাউসের যারা মালিক, মালিকদের সাথে, অনেকের সাথে আমি কথা বলেছি টেলিফোনে, যে এটা যেন না, মিডিয়া যদি নিউট্রাল পজিশনে থেকে খবর মানুষের কাছে পরিবেশন করতে না পারে, তাহলে গণতন্ত্র আর রক্ষা করা যাবে না। Media is also very important. প্রথমেই আজকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা গেলাম, ওনার কাছে আমি সময় চেয়েছি। গত সপ্তাহে একটা চিঠি দিয়ে বলেছি, I think last Thursday, গত বৃহস্পতিবার দিন আমি ওনাকে একটা চিঠি দিয়ে অ্যাপয়েন্টমেন্ট চেয়েছি যে CBSE, Central Board of Secondary Education পরীক্ষায় যে প্রশ্নপত্র তৈরি হবে, এটাকে বলবো আমি, এটাকে যেন রোমান স্ক্রিপ্ট এবং বাংলা স্ক্রিপ্টে করা হয়, তার দাবি আমরা জানিয়েছি। বিধানসভায় এটা নিয়ে আলোচনা হয়েছে এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি যে চিঠিটা দিয়েছি, এই চিঠিতে আমি ক্লিয়ারলি বলেছি, I just want to read that letter. I would like to draw your kind attention that a discussion took place in the Assembly House on 27th March 2023 on the issue of CBSE question paper in Bengali and Roman script for the Kokborok subject. গতকাল একটা দলের পক্ষ থেকে press conference করে বলেছে যে বিরোধী দলনেতা অনিমেষ দেববর্মা বিধানসভায় বহু স্ক্রিপ্টে ককবরক সাবজেক্টের প্রশ্ন তৈরি করা হোক, এটা চাওয়ার ফলেই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী ওনাকে উত্তর দিয়েছেন যে মাল্টিপল স্ক্রিপ্টে সিবিএসই প্রশ্নপত্র তৈরি করতে পারবে না। But I want to tell, ত্রিপুরার সর্বস্তরের মানুষকে আমি এটা বলতে চেষ্টা করব যে আমার চিঠি ভেরি স্পেসিফিক। আমি বিধানসভায় এটা বলেছি যে চাইনিজ ল্যাঙ্গুয়েজেও যদি ককবরকের বিধান থাকে, নো প্রবলেম, কিন্তু রোমান স্ক্রিপ্ট এবং বাংলা script is absolute must. তার বাইরে যদি সরকার বা সিবিএসই করতে চায়, জাপানিজ ভাষায় করতে চায়, চাইনিজে করতে চায়, we have no problem, কিন্তু রোমান এবং বাংলায় করতে হবে। That is why আমার এই লেটারে আমি মুখ্যমন্ত্রীকে স্পেসিফিক্যালি বলেছি, বাংলা এবং রোমান স্ক্রিপ্টে ককবরকের প্রশ্নপত্রগুলো যেন তৈরি হয়। এখন আপনারা জিজ্ঞেস করবেন, আমরা কেন রোমান স্ক্রিপ্টের পক্ষে বলছি? প্রথম যুক্তি হলো, রাজ্যের ত্রিপুরা board of secondary education এ পর্যন্ত, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও উত্তর দিয়েছেন, সেখানে বলেছে যে টিবিএসসি পরীক্ষাতে বাংলা অথবা রোমান স্ক্রিপ্টে লেখা যাবে, বাংলায় লিখতে হবে, এই ধরনের কোনো নির্দেশিকা ত্রিপুরা সরকার বা পর্ষদের পক্ষ থেকে কোনো নির্দেশিকা নেই। His letter says that. আমি পড়ি, এটা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী 4 তারিখ মে আমাকে এই চিঠিটা দিয়েছেন। উনি বলেছেন, It may also be noted that the issue regarding direction to students to write answer of Kokborok language compulsorily in Bengali script in some examination centers was also enquired through the TBSC, but the report of TBSC, it appears that the allegation is not based on facts. No student was instructed to write the answer of Kokborok language compulsorily in Bengali script. আপনারা বুঝতেই পারছেন, তার মানে রোমান স্ক্রিপ্টেও লেখা যাবে, বেঙ্গলি স্ক্রিপ্টেও লেখা যাবে। We welcome this. কিন্তু ত্রিপুরা রাজ্য থেকে ককবরক এবং মাইনরিটি ল্যাঙ্গুয়েজ দপ্তরের পক্ষে ডাইরেক্টর সিবিএসসিকে একটা চিঠিতে বলেছে যে গভর্নমেন্টের পলিসি অনুযায়ী বাংলা স্ক্রিপ্টেই সিবিএসইর প্রশ্নপত্র তৈরি করা হোক। My first question to the directorate office is, government যে পলিসিটা করেছে, এই পলিসিটা কোথায়? Where is the policy? আজকেও আলোচনায় আমরা এটা জানতে চেষ্টা করেছি। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ভার্বালি বলেছেন, there is no policy like that. তাহলে কোন পলিসির উপর ভর করে, নির্ভর করে এই ডাইরেক্টর, ককবরক ল্যাঙ্গুয়েজ এবং আদার মাইনরিটি ল্যাঙ্গুয়েজের ডাইরেক্টর সিবিএসইকে চিঠি দিয়েছেন? This is my question. Second thing, আপনারা সবাই জানেন, এখানে যারা এসছে, রাজ্যের সমস্ত শিক্ষিত, অর্ধশিক্ষিত মানুষ সবাই জানেন যে সিবিএসই মানে English medium, if I am not wrong. সিবিএসইতে ত্রিপুরায় বাংলাতে, ককবরকে কোনো সিবিএসই নেই। CBSE means English medium. রাজ্যের স্কুলগুলিতে 100টা স্কুলকে সিবিএসইতে পরিণত করেছে বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পে, এবং all this schools, এটা সব ইংলিশ মিডিয়ামে হবে। তাহলে বলুন, যে ছেলে মেয়েরা ছোটকাল থেকে ইংরেজিতে পড়াশোনা করবে, এরা হুট করে সিবিএসইতে গিয়ে কি করে বাংলায় লিখবে? So I told, মুখ্যমন্ত্রী কিন্তু এই কথাগুলো শুনেছেন এবং উনি আমাদের আশ্বস্ত করে বলেছেন, আমাদের সাথে আমার মিটিংয়ের সময় বিধায়ক বৃষকেতু দেববর্মা ছিলেন, বিধায়িকা আমাদের স্বপ্না দেববর্মা ছিলেন। প্রথম রাউন্ডে আমাদের ঘন্টাখানেক ওনার সাথে আমরা বিভিন্ন বিষয় নিয়ে, বিশেষ করে এই রোমান স্ক্রিপ্ট এবং বাংলা স্ক্রিপ্টে সিবিএসই যেন প্রশ্নপত্র তৈরি করে, এই ব্যাপারে আলোচনা করি। হি টোল্ড that এইটাকে নিয়ে একটা কমিটি করব, কমিটিতে সমস্ত স্টেক হোল্ডারদের ডেকে, most welcome, no problem, এটাকে যেন বাংলা এবং রোমান স্ক্রিপ্টে, বাই স্ক্রিপ্টে, দুইটা স্ক্রিপ্টে যেন প্রশ্নপত্র তৈরি হয়, সেই বিষয়ে উনি বিচার করবেন। তো আজকেই মনে হয় উনিও জানতে পেরেছেন। আমাদের আলোচনার প্রাক্কালে উনি বলেছেন যে এই যে যুক্তি, সিবিএসই মানে ইংলিশ মিডিয়াম, এবং ইংলিশ মিডিয়াম থেকে যারা পড়াশোনা করবে হুট করে বাংলায় লিখতে পারবে না। And I tell you, সাংবাদিক সম্মেলনে বলছি, আমার কাছে দুইজন বাঙালি ভদ্রলোক এডি নগর থেকে এসছেন এবং ওনারা নিজেই বলেছেন যে আমাদের ছেলেমেয়েরা, আমার ছেলেমেয়েরা হোলি ক্রসের ছোটকাল থেকে এরা পড়াশোনা করছে এবং ককবরকটা নিয়েছে এবং বাঙালি হয়ে ওনারা বাংলাতে লিখতে পারবে না, এটা কি করা হবে? রোমানটা থাকতে হবে, রোমানটা থাকতেই হবে। বাঙালি বাংলা লিখতে পারছে না। আমি এই জিনিসটা স্পেসিফিক্যালি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে বললাম যে don't think Kokborok মানেই তিপ্রা। আমি এক সাংবাদিক বন্ধুকে জানি যে সাংবাদিকতা করতে করতে ককবরক শিখেছে। আমি একদিন বললাম, "Dur, bo kun bujiya." হঠাৎ করে আমার দিকে চায় কয়, "Dada, nwng tam sa, ang to joto bujio." আমি তো চকায় গেলাম যে তুমি আগরতলায় জন্মগ্রহণ করছো, 20 বছর আগে আমি যখন বিধায়ক ছিলাম, তখন তো তুমি ককবরক জানতে না। 20 বছরে তো আমিও পাল্টায় গেলাম, আমি ককবরক শিখলাম। তো ককবরক মানেই তিপ্রা না, ককবরকটা সবার জন্য। রাজ্যের দ্বিতীয় স্বীকৃতিপ্রাপ্ত ল্যাঙ্গুয়েজ, 1979-এ এটা সরকারি ভাষায় পরিণত হয়। তো এইখানে আমরা যে যুক্তিগুলো বলেছি, আরো একটা যুক্তি আপনাদের বলছি, বিউটিফুল, যে রাজ্যের সমস্ত ডিগ্রি কলেজগুলোতে, এটা আরটিআই এর একটা ইনফরমেশন আছে আমার কাছে, right two information act দিয়ে এটাকে, এই কোয়েশ্চেনটাকে জিজ্ঞেস করার পর আরটিআই এই তথ্যটা দিয়েছে, General Degree Colleges for the year 2021-22, সমস্ত ডিগ্রি কলেজে আমাদের এই রাজ্যে কতজন ককবরক যারা নিয়েছে ছাত্রছাত্রীরা রোমান স্ক্রিপ্টে লিখেছে এবং কতজন বাংলা স্ক্রিপ্টে লিখেছে। আপনারা আশ্চর্য হবেন যদি এটা জানেন। আমি বলছি MBB college, total number of Kokborok student সেখানে 2021-22-তে 536, তার মধ্যে 536ই রোমান স্ক্রিপ্টে তারা পরীক্ষা দিয়েছে। বিবিএম কলেজ আগরতলা, 605 জন স্টুডেন্ট ককবরক নিয়ে পড়াশোনা করছে, 605 জনই তারা রোমান স্ক্রিপ্টে লিখেছে। রাম ঠাকুর college, the women's college, 910 জন, 910 জনই রোমান স্ক্রিপ্ট। রাম ঠাকুর কলেজ, 146 জনের মধ্যে 146 জন। জিডিসি খুমুলুং, 1274 জনের মধ্যে 1274 জনই রোমান স্ক্রিপ্টে। Now I will not go, 22টা কলেজের তথ্য এখানে দিয়েছে আরটিআই এ। 22টা কলেজের মধ্যে 9147 জন পরীক্ষার্থী ককবরক নিয়ে, তার মধ্যে চারজন বাংলা স্ক্রিপ্টে লিখেছে, 9143 জন রোমান স্ক্রিপ্টে লিখেছে। আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বললাম যে এই তথ্যের পরে, এই যুক্তির পরে কি আমাদের সরকারের কি উচিত না যে রোমান এবং বাংলা স্ক্রিপ্টে, বাই স্ক্রিপ্টে কোয়েশ্চেনটা করা? কিন্তু সিবিএসসির থেকে যে চিঠিটা আসছে, বলেছে আমরা মাল্টিপল স্ক্রিপ্টে প্রশ্ন করতে পারবো। Who asked them for multiple script? Multiple জিনিসটা কি? আমি আপনাদের বলছি, মাল্টিপল মানে দুইটা মানে বাই, তিনটা ল্যাঙ্গুয়েজে হলে বলতাম ট্রাই স্ক্রিপ্ট। তিনটার উপরে যদি চার পাঁচ হয় তবে মাল্টিপল। আমরা তো মাল্টিপল চাইছি না, very specific Bengali and Roman স্ক্রিপ্টে হতে হবে। আসামে বড়োল্যান্ডে যদি বাই স্ক্রিপ্টে সিবিএসসি প্রশ্ন করতে পারে, আইজলে মিজোরামে যদি করতে পারে, what is wrong in Tripura? মেঘালয়ে যদি করতে পারে, what is wrong in Tripura? মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী অনেক কিছু শোনার পর উনি আমাকে বলেছেন যে এটা আমি মন দিয়ে দেখব এবং দেখে একটা কমিটি করে সমস্ত স্টেক হোল্ডারদের নিয়ে এটা সিবিএসসিকে বোঝাতে উনি চেষ্টা করবেন। এবং আমি আশা রাখি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যাই হয়েছে এখন পেছনের দিকে আর চাইবেন না, উনি সামনের দিকে এগিয়ে যাবেন। আরও অনেক ব্যাপার নিয়ে কথা হয়েছে এবং আমি ওনাকে ধন্যবাদও জানিয়েছি। আপনারা অনেকেই ছিলেন, আমাদের এমএলএ হোস্টেলের গৃহ প্রবেশ পূজার দিন আমি 8 মিনিটের একটা বক্তব্য রাখার সুযোগ পেলাম। Specifically, I told on that day, আমাদের ত্রিপুরার আরেকটা রিপ্রেজেন্টেশন কলকাতায় ত্রিপুরা ভবনে আমরা দেখি, দিল্লি ত্রিপুরা ভবনে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যটাকে দেখি, এবং তার যা বেহাল দশা, এইটার থেকে, পরিস্থিতির থেকে মুক্ত করার জন্য আপনি ব্যবস্থা গ্রহণ করুন। এন্ড আমি দেখেছি কয়েকদিন আগে উনি ত্রিপুরা ভবনকে নিয়ে সেক্রেটারি পর্যায়ে বিশাল একটা মিটিং করে ত্রিপুরা ভবনের সংস্কারের উদ্যোগ নেবেন। I thank him today. আমি ধন্যবাদ দিয়েছি এবং ওনাকে I have given my regards. Opposition মানেই সব কিছু বিরোধিতা করা না। Will show you where are the gap. ওই গ্যাপটাকে পূরণ করার জন্য আপনারা চেষ্টা করুন। বিরোধী আপনাদের সাথে থাকবে যদি রাজ্যের মানুষের কল্যাণ হয়, রাজ্যের মানুষের যদি কাজ হয়, সেখানে বিরোধী সরকারের সঙ্গেই থাকবে। And he also thanked me. উনি এটাও বলেছেন যে ওই মিটিংয়ের দিনে উনি আমার নামও বলেছেন যে উনিও উত্থাপন করেছেন, সেই কারণে এগুলো আমাদের ব্যবস্থা করতে হবে। সো এই যে সিবিএসসির যে ব্যাপারগুলো, সমস্ত ফ্যাকচুয়াল, এখানে ভাষা কমিশন, তিনটা ভাষা কমিশনের রিপোর্টগুলিও দিয়েছি। পবিত্র সরকার ভাষা কমিশন কি রিপোর্ট দিয়েছে? রোমান স্ক্রিপ্টের পক্ষে ককবরককে লেখার জন্য বলেছে। শ্যামাচরণ ত্রিপুরা ভাষা কমিশন, উনিও সেটাই বলেছেন। কুমুদ কুণ্ডু চৌধুরীর চেয়ারম্যানশিপে আরেকটা ভাষা কমিশন হলো, উনিও বলেছেন রোমান স্ক্রিপ্টের পক্ষে। তাহলে ককবরক নিয়ে যারা পড়াশোনা করবে, তারা কেন রোমান স্ক্রিপ্টে সিবিএসসিতে লিখতে পারবে না? এটা আমরা গভীরভাবে উদ্বেগ প্রকাশ করছি এবং রাজ্য সরকারকে উদ্যোগ নিতে হবে। মুখ্যমন্ত্রী বলেছেন যে আপনারা অপেক্ষা করুন, আমি এটার বিপক্ষে না। I will try my best to brief the CBSE authority so that এটা বাই স্ক্রিপ্টে যেন এটা করা। আজকের সাংবাদিক সম্মেলন এই কারণে আপনাদের ডাকা। আবারও আমি অনুরোধ করব, প্রিন্ট মিডিয়ার বন্ধুরা যেন আমি যেটা বলেছি এটাই লিখবেন, তার বাইরে প্লিজ কিছু লেখার চেষ্টা করবেন। Thank you so much. Ha kotorni salgra hangkorni Sabrum Srinagar Bangladeshni Feni hangkorni Sagol Naira Indro Bangla arini hati thanai bisi 4 romwi kholopjak tongmani. Phiyaba thanai 9 May salmario o hati kainwi hasteni bisingo kokchap khlailaimani bisingtwi haino hai tesa khulugwi rijakha. O hati tesa chengsawi rimani yagulo kainwi hasteni bisingo kokchap laijakha. Bharat Srinagar ario 5 kilometer ni bisingo khorok 1200 lukurok ari bisingo phaiwi manai hwnwi tei Bangladeshni Feni hangkorni Sagol Naira ario 5 kilometer bisingo khorok 1200 lukurok ario habwi manai hwnwi. Phiyaba Bharatni lukurokni slai Bangladeshni lukurok kisa kom nukjakha. Aboni bagwi Bharatni baniya khlainairok bisi manwi khwnwi phalwi manya wngwi tongkha. Aboni bagwi arini hatio Bharat Srinagarni baniyani somitini achukphang saka, Bangladeshni authority a hasteni lukurok hatio manwi painairokno kasukha BJP tei customni tangkrakrok. Kainwi hasteni bisingo 1600 rangni kok salaijak phano Bangladesh arini hatio manwi paiphainai lukurokni thani bebak manwi khwnwirok narwgwi rio hwnwi. Aboni bagwi Bangladeshni lukurok hatio manwi paina phaina muchungjakya hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Hasteni Department of Home Affairs tomungno o hati arino kaham khe nakolya hwnkhe haino hai teiwaisa hati kholopjak mano hwnwi saka amchaini sinai nungnai lukurok. আমি ভারতীয় ব্যবসায়ী সমিতির প্রেসিডেন্ট, ছাগলনাইয়া শ্রীনগর বর্ডার হাট। এখানে গত 26 তারিখে জয়েন্ট মিটিং হয়েছিল। জয়েন্ট মিটিংয়ের সিদ্ধান্ত মোতাবেক হাট চালু হয়েছে 9 তারিখে। 9 তারিখে হাট চালু হওয়ার পরে দেখা গেছে আমাদের ইন্ডিয়ার দিকে থেকে ক্রেতা যে 1200 দেওয়ার কথা, 1200 দিতে আছে, বাংলাদেশ থেকে দিতে আছে কম। আর যে মিটিংয়ের সিদ্ধান্ত হয়েছিল একজন ক্রেতা এখানে 16,000 টাকা খরচ করতে পারবে, মানে 200 ডলার। তো এখানে বাংলাদেশ প্রশাসনের তরফ থেকে দেখতে আছি গেটে বিভিন্ন ধরনের কাস্টমারকে হয়রানি করতে আছে, এই জন্য কাস্টমার এখানে আইতেছে না। আমাদের ইন্ডিয়ার ব্যবসায়ীরা মার খাইতেছে। আমি ব্যবসায়ী সমিতির পক্ষ থেকে ইন্ডিয়া বাংলাদেশ ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের কাছে এটা আহ্বান রাখছি, যাতে দোনো দেশের আলোচনাক্রমে যে সমস্যাটা তৈরি হয়েছে, সেই সমস্যাটা দ্রুত তাড়াতাড়ি সমাধান হয়, এটা আমাদের ইন্ডিয়া ব্যবসায়ী কমিটির পক্ষ থেকে আমার আহ্বান। এটা তো এই হাট খোলার আজকে দ্বিতীয় দিন। দ্বিতীয় দিন। দ্বিতীয় দিন থেকে এই অবস্থা? প্রথম দিন থেকে এই অবস্থা। আজকে দ্বিতীয় দিনে আরো বেশি? দ্বিতীয় দিনে আরো বেশি। নমস্কার, এটা হলো সাবরুম ছাগলনাইয়া শ্রীনগর সীমান্ত হাট। আমার নাম মিঠুন বিশ্বাস, আমি এখানে দোকান নিয়ে আসলাম। ভারতের দিকের ব্যবসায়ী আপনি? হ্যাঁ, ইন্ডিয়ার দিকের ব্যবসায়ী, কিন্তু দেখা গেল কি ব্যবসা খুবই মন্দা। কেন বাংলাদেশ থেকে মানুষ আসছে না? গত সপ্তাহে সেম কন্ডিশন হয়েছে, এই সপ্তাহে সেম, মানুষ আসছে না। মানুষ না আসার কারণ? মানুষ না আসার কারণ ইন্ডিয়ার থেকে যদি মাল নেয়, 2-4 পিস বেশি নেয়, বাংলাদেশ তারা রাখে, মিডিয়া রাখে দেয়, এটা হলো মেইন প্রবলেম এরার বক্তব্য। আর আমরা ইন্ডিয়ার থেকে তো মোটামুটি আসে, লোক কম আসে না। আজ আর গত বাজারও আসছে, তো আজকেও আসছে, মোটামুটি ভালোই। কিন্তু যদি আরও বেশি মানুষ যদি না আসে, তাহলে কিন্তু আমাদের ব্যবসায় লস হবে। তারপর আমরা হাট কমিটি এবং ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের কাছে আমরা জানাতে চাই যে যাতে আরও বেশি করে মানুষ আসে বা বেশি করে মানুষ ঢুকে, এটাই আর কি। তাহলে হাটটা ভালোভাবে চলবে। আজকের দিনে বেচা কিনা কেমন? আজকে বেচা কিনা একদম কম, একদম কম বেচা কিনা। Sak sasino kotok sorwi thwikha Bishalgarh Mondoli Mohila Morchani khoroksa adongjwk Rupa Saha. O patimung patikha Gautam Nagar amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha tangsalni horo baithangni nogono kotok sorwi thwikha bo. Aboni yagulo patimungni koktwma manwi nukhungni borokrok Rupano kotok sorjakhe nugwi bono tolao tikhlaiwi Bishalgarh bwkhakse sakam nogo twlangwi thangkha. Sakam nogo twlangwi thangmani yagulo Rupano thwikha hwnwi saklai rikha sak naikolnai. Kwraksalni phungo amchaini lukurokni khuktwi sawi mankha, nogo kutukjakmani bagwi sak saichungno kotok sorwi thwikha Rupa hwnwi sakha amchaini lukurok. O patimungno twiwi amchai rwgwi tabuk dukhuni goya silchajak. Kwraksalni diporo Murabari Simalwng Kotoro Bharatiya Janata Party bodolni bana riwi bono paithakni borom rikha kwcham MLA Subal Bhowmik tei Bishalgarh Bidhan Sabhani MLA Sushanta Deb. তো ওই হেড দিতনে কইছে কি ভাত খাওয়ার কথা। তো রান্না মনে হয় তো রান্না টান্না খাওয়ার, রান্নাটা মনে হয় তো ভালো হয়েছে নাকি, এলে রাগ করে কইছে খাইতো না। তো দুজনে এরপর বলছে, "তো কি আর কি কোনো সময় খাইছি না তবে?" ওই কথা লইয়া এটা একটু অভিমান করে সেটা মানে সুইসাইড করছে। কে সুইসাইড করছে? ওই তো রূপা। কি নাম রূপা? রূপা, রূপা শাহ। কোনখানে বাড়ি? বাড়ি হইলো গৌতমনগর। না, নিজ ঘরেই সুইসাইড করছে? হ্যাঁ, নিজ ঘরে। কিভাবে ইয়ে করছে? হ্যাঁ? কিভাবে সুইসাইড করছে? Hanging? Hanging, hanging. কোন সময় দেখতে পারছে, মানে, পরিবারের লোকেরা? 5 মিনিটের উপরে, সঙ্গে সঙ্গে। না, এছাড়া কি কোনো ঝামেলা আসলো পরিবারের মধ্যে? না, না, কোনো ঝামেলা নেই। মানে, শোনা যাইতেছে, মানে, ভালোবাসা সংক্রান্ত এমন কিছু একটা হইতে পারে। না, না, এটা ফালতু কথা। মানে, মূলত কি, মানে, পরিবারের মধ্যে, মানে, দিদনের বকুনি খাইয়ে গিয়ে এরকম করছে? দিদনের একটু বকা দিছে, খাওয়ান দাওয়ান নিয়ে এসে, এই জন্যই, আর অন্য কিছু না। বাড়িতে কে কে আছে ওর? ওর মামা আছে, মামি আছে, দিদন আছে, এই আর ছোট ভাই আছে। কি করতো এমনি মেয়েটা? মেয়ে কি কিচ্ছু না, কোনো কিচ্ছু করতো না। কোনখানে বাড়ি? গৌতমনগর। গৌতমনগর। দিদনের নাম কি? দিদনের নামটা কইতে পারি না। মামার নাম কি ওর? মামার নাম কি? বিশ্বজিৎ শাহ। দেবনাথ। মানে ঘটনাটা এদিকে? ঘটনা কালকে ওই রাত্রেবেলা ব্রট ডেড নিয়ে আসছিল আমাদের হসপিটালে। তো রাত্রেবেলা তো মর্গে রাখা হয়েছে as per norms. এখন পিএম হয়েছে, তো পিএমে এখনও চলছে, ভিতরে মেডিকেল টিম আছে, ইনক্লুডিং মি, আমিও গিয়ে দেখছিলাম। আনটুয়ার্ড এমন কোনো কিছু আমরা পাইনি। কিভাবে মারা গেছে, আপনারা প্রাথমিকভাবে কি ধারণা করছেন? এমনিতে আমি যা দেখলাম, এতে সুইসাইডালই মনে হয়েছে, হ্যাঙ্গিংই সাসপেক্ট করা হচ্ছে। এখনও ফাইনাল রিপোর্ট তদন্ত শেষ হলে আসবে। গতকালকে যখন হাসপাতালে নিয়ে আসা হয়েছিল, তখন শরীরে কিছু ব্লাড লাগানো ছিল, মানে, এটা কি অন্য কিছু হতে পারে, এরকম কোনো ধারণা? না, এরকম আলাদা কোনো স্পট পাইনি, দেখা যায়নি। মানে, মেয়েটার নাম কি? মেয়েটার নাম তো মুনাই সাহা। রূপা সাহা। রূপা সাহা, ডাকনাম রূপা সাহা, কাগজপত্রে আমি দেখেছি মুনাই সাহা। আচ্ছা, এখন, মানে, পরিবারের লোকরা কি আইসলে? হ্যাঁ, পরিবারের লোকজন আছে, পুলিশ কর্মীরাও আছে, অন্যান্য লোকজনও আছে। Kwraksalo Tipra Motha TWF YTF bodolni bwkhaktwi kaisa kuchuk beremni adongrok nangkukmani kokchap panda songchajakha. Aro phai manjak phaikha Leader of Opposition Animesh Debbarma, kwcham MDC Runel Debbarma tei borom gwnang BK Rangkhol. Leader of Opposition Animesh Debbarma sakha, haste gwnangwi chwng nugwi phai tongo, bebak lukurokno biyalo tongwi tongo. Borokni manthai soktai manya wngwi tongmarokno chwng khorang ma tisanai kendro haphangni thani. Tipra Motha Greater Tipraland ni chobano twiwi leader rok bai koklam salaikha tei belai kotor choba khlainani bagwi youth bodol, bwrwi bodol tei borom gwnang BK Rangkhol, ADC haphangni CM, council chairman, MLA rok tei kwbangma leader rokno twiwi damtham jora romwi kok salaima yagulo paithak kok chaplaikha. Chini borokno mwthangna bagwi tei chini manthai mana bagwi kaisa kotor choba khlainai tei chini bodolni raidano twiwino bubagrani saklaimung mankhe bwskang talni hati barnwini bisingono kaisa kotor chobao nokhornai hinwi sakha Leader of Opposition Animesh Debbarma. Jotono belai hambai. Tini Tipra Motha, TWF, YTF ni kuchuk beremni leaders rokni kaisa guruttopurno boithok wngkha. Haste gwnangwino chwng khwnao je borok rok biyalo tongo, chwng jara elected representative rok bo chwng elaka berai abono nugo hai se. Ebong chini manthai ma rwnai, sabo rwnai kendriyo sorkar ma rwnai, sabo ma sannai chwng ma sannai. Tipra Motha Greater Tipraland ni chobano twiwi tini chwng leader rok kok salaikha ebong belai kotor choba khlainani bagwi tini one and all youth leaders rok, chini bwrwi bodolni tei Sir BK Rangkhol, CM of ADC, Council ni Chairman, MLAs rok, kwbangma leader rok phai chwng tini 3 ghonta ni boithok ni pore siddhanto naharkha je chini borokno mwthangnani bagwi, chini manthai mannani bagwi belai kaisa kotor choba chwng khlainai. Phiyaba chini bodolni raida no twiwino Bubagra chini supreme leader, bono chini siddhantoni kok tini horono janokjaknai, ebong once bini onumodon mankha hwnkhe Tipra Motha agami masni ditiyo soptaho nagad birat ekta chobao chwng nongkhornani bagwi siddhanto naharlaikha. Kwbang kok kwrwi, uanana kwrwi, thansa tongkhe chwng chobani bisingtwi chini manthaino chwng manwi mano, chwng ma phunuknai Tiprasa komorya kho tabukbo chiriknani bagwi, sannani bagwi Tiprasa kwthang tongo. Norok oro nukna press meet o bwrwi bodolni president tabukbo, ebong borom gwnangjwk MLA Swapna Debbarma, chini MDC YTF ni president Mwchang Runal Debbarma, Sir BK Rangkhol, ebong chini council ni honorable chairman Sir Jagadish Debbarma tini oro uposthit tongo. Ar tini press meet ni bisingtwi chwng mwswkno sagranai tamo final date mani pore tawaisa lukurokno chwng kok kwchar rwnai. Hambai. Jotono paithak wngthung tini chini Tipra Motha Youth Bwrwi ni netritwo rok bai chwng tini oro achuklaikha, achuklaiwi chini specific chini mothani future course of movement tamo bo bwtwi wngnai bwtwi rok chwng freely sharing khlaikha. Ebong oro chwng jotono motamot hai tei muchungmano je some movement has to be launched very effectively. Abo chwng jotono 100% chwng agreeable, accordingly chwng ulangnano uansukha, ebong abono chwng teibo forward khlaiwi chwng salainai, ebong exact date chwng riyakho, jehetu chini state conference wngnai 9-10 June. Tai chini chairman manna Bubagra Maharaj Pradyot Kishore bo phainai, phaiwi final date juda juda je pending tongmani abo tei rok chwng salainai. Ebong chini ADC tai chini assembly netritwo rokbo borokbo sharing khlaikha, bo bibhinno official manwi rokno bo chwng salainani nango, ebong chini party ni stand abo tei. Dui pack barjak tabo. Chini Tiprasa bosong rokno hamjaknai rok, hani warriors rok, borokno lobsawi tini. Ang Mwchang Ananto Debbarma, Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao. Kha kwrak khai poito narwgwi swmai tangwi sajao. Ang Bharatni Elembakni bisingtwi khajak kerongno poito kubui tei khorok bomwi sajao. Ang Bharatni phan kwplai tei kwthalaimungno khapang khulasa khlai horwi tongnai. Ano bokjak achukdam, Tripura sundok mulok baithang naikoljak hangkor kokchap nokni chariphang adom okra, chariphang adomni samungno bebak borokni bagwi keboni bwkha koiyai eba kirima kwrwi khlaiwi eba baksano chajago tei baksano chajakya khlaiyai eba kebono khoroksa bai gwdalwi eba huijak samungno tanglak. Ang eba kebono khoroksa bai gwdalwi tei huijak samungno tanglak. Hangkor kokchap nokni chariphang adom okra eba chariphang adom okra wngwi kerongni bisingtwi ano samung yapharjakmani eba ang sai mankhai o samung tangphuru kebo bai dadak sidak eba kok rekel saglak. Hambai, jotono khulumbaikha. Ang Mwchang Robindra Debbarma, Tripura Tiprasa mulok baithang naikoljak hangkor kokchapni chariphang adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sao, raijatwi chongjak Bharatni elembakno borom tei poito narwgwi ano bokjak samung rokno kha bai khuk baino tangnai. Ang. Ang Mwchang Runiel Debbarma, Tripura Tiprasa mulok baithang naikoljak Hangkor Kokchapni chariphang adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao, raida twi chongjak Bharatni elembakno borom tei poito narwgwi ano bokjak samungrokno kha bai khuk bai tangnai. Hambai. Kisa swk MDC rok kha koijak hwnwi nai je social media rogo nukmani, abono twi khe tamo sanai? Na, chini MDC ni bisingo kebo kha koinai kwrwi, boni personal samungni bagwi bo hoito khoroksa kwnwi phaimaliya wngkhwna. Phiyaba chini bisingo jotono ek, norok jotono nugo. Chwng koyek din age no joto chwng chini unity chwng phunuk rwkha, chini thansa phunuk rwkha. Chwng media rokno bo ang sanani muchungo. Chini bisingo joto unity tongphano, kaisa kuisu media rok bono jebabe divide khaimani hai phunukmani bagwi ang borokno bo koinani muchungo thansa tongrwnani wngthung. Tani khe borokni personal samung bai borok hoito tini absent wngkhwna. Omo kuno kok ya je ang tini bo kok salaijak joto MDC bai, borok jotono sao bektigoto karone tini phaimaya hinwi. Phiya bai maximum jotono phaikha, ek dui jon no bad rok khaikhe jotono phaikha. Sir, ei je khoroktham je EM rwmani bisingo department tamo tamo rijak kha, sabo sabono bo Department tak sujura allocation khaijak kho, borok tini just EM hisabe borok samung khaikha, sopot nakha. Koyek dino Maharaja phaimani yagulo borokno department allocation khaijak. Thank you. Joto, sir. Jotono belai hambai. আমি ককবরকে কিছু বলতে চাই, কারণ অনেক সময় যখন সাংবাদিক সম্মেলন করি, jotono sao tangwi Kokborok bai saimaya. Agartala o Leader of Opposition ni office o achugwi Kokborok bai mang jodi sakai, Tripura o Kokborok saya kwbangma borok tongo, borok bujiglak. Jara Kokborok bai khnana muchungnai rok alada bhabe ang Kokborok bai ri mano. এবং যে ভাষাটাই সবাই বুঝতে পারবেন, সেই ভাষাতেই প্রথম বলি। Oro প্রথমে আমি আপনাদের ধন্যবাদ জানাচ্ছি যে আপনারা এসছেন, যথাসময়ে এসছেন। বরঞ্চ আমি 10-15 মিনিট লেট করেছি এখানে আসতে। প্রিন্ট মিডিয়ার বন্ধুদের উদ্দেশ্যে আমি বলবো দু একটা কথা। গতবার আমি একটা সাংবাদিক সম্মেলন করেছি এখানে। সাংবাদিক সম্মেলনটা ছিল মণিপুরে ত্রিপুরার স্ট্র্যান্ডেড স্টুডেন্টদের ফিরিয়ে আনতে হবে, এটা আমাদের দাবি ছিল রাজ্য সরকারের কাছে। পরের দিন অনেকগুলো পত্রিকায় এই খবরটার কোনো মণিপুরের ম উচ্চারণ হয়নি, নাম্বার 1। নাম্বার 2, যে সমস্ত পত্রিকায় বেরিয়েছে, আপনারা মণিপুরের খবর না বলে 37টি চিঠি আমি ত্রিপুরা সরকারের কাছে দিয়েছি এবং কোনো উত্তর পেলাম না, এটা হেডলাইন। যারা ইলেকট্রনিক্স মিডিয়া থেকে এসছেন, আপনারা তো আর এটাকে এডিট করে কিছু দেখাতে পারবেন না, কারণ আমারও ক্যামেরাম্যান আছে, আমার কাছে আসল কপি থেকে যাবে। কিন্তু প্রিন্ট মিডিয়ার বন্ধুদের আমি অনুরোধ করব, যদি এইভাবে বিকৃতভাবে যদি আপনারা লিখতে চান, please don't write that. কারণ এটা এই অফিসের মর্যাদা এবং আমার ব্যাখ্যাটা মানুষের কাছে অন্যভাবে আপনারা পরিবেশন করছেন, এটা ভুল মেসেজ যায়। আমি অনুরোধ করবো, এটা করবেন না। এবং প্রিন্ট মিডিয়ার হাউসের যারা মালিক, মালিকদের সাথে, অনেকের সাথে আমি কথা বলেছি টেলিফোনে, যে এটা যেন না। মিডিয়া যদি নিউট্রাল পজিশনে থেকে খবর মানুষের কাছে পরিবেশন করতে না পারে, তাহলে গণতন্ত্র আর রক্ষা করা যাবে না। Media is also very important. প্রথমেই আজকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা গেলাম। Dui pack barjak tabo. Ang la hakin rwnai anor kajak. Jak ni. Abo chiki chiki ro. Maste bole. Are, ang bo sung ya, abo se khaimya bole. chini Tiprasa bosongrokno hamjaknairok, hani warriors rok, borokno lobsawi tini. Ang Mwchang Ananto Debbarma, Kot Kaithoni mungwi swmai tangwi sajao. Kha kwrak khai puitu narwgwi swmai tangwi sajao. Ang Bharatni Elembakni bisingtwi khajak kerongno puitu kubui tei khorok bomwi sajao. Ang Bharatni phan kwplai tei kwthalaimungno khapang khulasa khlai horwi tongnai. Ano bokjak achukdam, Tripura sundok mulok baithang naikoljak hangkor kokchap nokni chariphang adom okra, chariphang adomni samungno bebak borokni bagwi keboni bwkha koiyai eba kirima kwrwi khlaiwi eba baksano chajago tei baksano chajakya khlaiyai eba kebono khoroksa bai gwdalwi eba huijak samungno tanglak. Ang eba kebono khoroksa bai gwdalwi tei huijak samungno tanglak. Hangkor kokchap nokni chariphang adom okra eba chariphang adom okra wngwi kerongni bisingtwi ano samung yapharjakmani eba ang sai mankhai o samung tangphuru kebo bai dadak sidak eba kok rekel saglak. Hambai, jotono khulumbaikha. Ang Mwchang Robindra Debbarma, Tripura Tiprasa mulok baithang naikoljak hangkor kokchapni chariphang adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sao, raidatwi chongjak Bharatni elembakno borom tei poito narwgwi ano bokjak samung rokno kha bai khuk baino tangnai. Ang Mwchang Runiel Debbarma, Tripura Tiprasa mulok baithang naikoljak hangkor kokchapni chariphang adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao, raidatwi chongjak Bharatni elembakno borom tei poito narwgwi ano bokjak samungrokno kha bai khuk bai tangnai. Hambai. Kisa swk MDC rok kha koijak hwnwi nai je social media rogo nukmani, abono twi khe tamo sa? Na, chini MDC ni bisingo kebo kha koinai kwrwi, bo boni personal samungni bagwi bo hoito khoroksa kwnwi phaimaliya wngkhwna. Phiyaba chini bisingo jotono ek, nirok jotono nugo, chwng koyek din age ni joto chwng chini unity chwng phunuk rwkha, chini thansa phunuk rwkha. Chwng media rokno bo ang sanani muchugo, chini bisingo joto unity tongphano, kaisa kuisu media rok bono jebabe divide khaimani hai phunukmani bagwi ang borokno bo koinani muchugo, thansa tongrwnani wngthung. Tani khe borokni personal samung bai borok hoito tini absent wngkhwna. Omo kuno kok ya je ang tini bo kok salaijak joto MDC bai, borok jotono sao bektigoto karone tini phaimaya hwnwi. Phiya bai maximum jotono phaikha, ek dui jon no bad rok khaikhe jotono phaikha. Sir, ei je khoroktham je EM rwmani bisingo department tam tamo rijak kha? Sabo sabono bo Department taksuk jora allocation khaijak kho. Borok tini just EM hisabe borok samung khaikha, sopot nakha. Koyek dino Maharaja phaimani yagulo borokno department allocation khaijak. Jotono belai hambai. আমি ককবরকে কিছু বলতে চাই, কারণ অনেক সময় যখন সাংবাদিক সম্মেলন করি, jotono sao, tangwi Kokborok bai saimaya. Agartala o Leader of Opposition ni office o achugwi Kokborok bai mang jodi sakai, Tripura o Kokborok saya kwbangma borok tongo, borok bujiglak. Jara Kokborok bai khwnana muchungnai rok alada bhabe ang Kokborok bai ri mano. এবং যে ভাষাটাই সবাই বুঝতে পারবেন, সেই ভাষাতেই প্রথম বলি। Oro প্রথমে আমি আপনাদের ধন্যবাদ জানাচ্ছি যে আপনারা এসছেন, যথাসময়ে এসছেন। বরঞ্চ আমি 10-15 মিনিট লেট করেছি এখানে আসতে। প্রিন্ট মিডিয়ার বন্ধুদের উদ্দেশ্যে আমি বলবো দু একটা কথা। গতবার আমি একটা সাংবাদিক সম্মেলন করেছি এখানে। সাংবাদিক সম্মেলনটা ছিল মণিপুরে ত্রিপুরার স্ট্র্যান্ডেড স্টুডেন্টদের ফিরিয়ে আনতে হবে, এটা আমাদের দাবি ছিল রাজ্য সরকারের কাছে। পরের দিন অনেকগুলো পত্রিকায় এই খবরটার কোনো মণিপুরের ম উচ্চারণ হয়নি, নাম্বার 1। নাম্বার 2, যে সমস্ত পত্রিকায় বেরিয়েছে, আপনারা মণিপুরের খবর না বলে 37টি চিঠি আমি ত্রিপুরা সরকারের কাছে দিয়েছি এবং কোনো উত্তর পেলাম না, এটা হেডলাইন। যারা ইলেকট্রনিক্স মিডিয়া থেকে এসছেন, আপনারা তো আর এটাকে এডিট করে কিছু দেখাতে পারবেন না, কারণ আমারও ক্যামেরাম্যান আছে, আমার কাছে আসল কপি থেকে যাবে। কিন্তু প্রিন্ট মিডিয়ার বন্ধুদের আমি অনুরোধ করব, যদি এইভাবে বিকৃতভাবে যদি আপনারা লিখতে চান, please don't write that, কারণ এটা এই অফিসের মর্যাদা এবং আমার ব্যাখ্যাটা মানুষের কাছে অন্যভাবে আপনারা পরিবেশন করছেন, এটা ভুল মেসেজ যায়। আমি অনুরোধ করবো, এটা করবেন না। এবং প্রিন্ট মিডিয়ার হাউসের যারা মালিক, মালিকদের সাথে, অনেকের সাথে আমি কথা বলেছি টেলিফোনে। যে এটা যেন না, মিডিয়া যদি নিউট্রাল পজিশনে থেকে খবর মানুষের কাছে পরিবেশন করতে না পারে, তাহলে গণতন্ত্র আর রক্ষা করা যাবে না। Media is also very important. প্রথমেই আজকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা গেলাম, ওনার কাছে আমি সময় চেয়েছি। গত সপ্তাহে একটা চিঠি দিয়ে বলেছি, I think last Thursday, গত বৃহস্পতিবার দিন আমি ওনাকে একটা চিঠি দিয়ে অ্যাপয়েন্টমেন্ট চেয়েছি যে CBSE, Central Board of Secondary Education পরীক্ষায় যে প্রশ্নপত্র তৈরি হবে, এটাকে বলবো আমি, এটাকে যেন রোমান স্ক্রিপ্ট এবং বাংলা স্ক্রিপ্টে করা হয়, তার দাবি আমরা জানিয়েছি। বিধানসভায় এটা নিয়ে আলোচনা হয়েছে এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি যে চিঠিটা দিয়েছি, এই চিঠিতে আমি ক্লিয়ারলি বলেছি, I just want to read that letter. I would like to draw your kind attention that a discussion took place in the Assembly House on 27th March 2023 on the issue of CBSE question paper in Bengali and Roman script for the Kokborok subject. গতকাল একটা দলের পক্ষ থেকে press conference করে বলেছে যে বিরোধী দলনেতা অনিমেষ দেববর্মা বিধানসভায় বহু স্ক্রিপ্টে ককবরক সাবজেক্টের প্রশ্ন তৈরি করা হোক, এটা চাওয়ার ফলেই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী ওনাকে উত্তর দিয়েছেন যে মাল্টিপল স্ক্রিপ্টে সিবিএসই প্রশ্নপত্র তৈরি করতে পারবে না। But I want to tell, ত্রিপুরার সর্বস্তরের মানুষকে আমি এটা বলতে চেষ্টা করব যে আমার চিঠি ভেরি স্পেসিফিক। আমি বিধানসভায় এটা বলেছি যে চাইনিজ ল্যাঙ্গুয়েজেও যদি ককবরকের বিধান থাকে, নো প্রবলেম, কিন্তু রোমান স্ক্রিপ্ট এবং বাংলা script is absolute must. তার বাইরে যদি সরকার বা সিবিএসই করতে চায়, জাপানিজ ভাষায় করতে চায়, চাইনিজে করতে চায়, we have no problem, কিন্তু রোমান এবং বাংলায় করতে হবে। That is why আমার এই লেটারে আমি মুখ্যমন্ত্রীকে স্পেসিফিক্যালি বলেছি, বাংলা এবং রোমান স্ক্রিপ্টে ককবরকের প্রশ্নপত্রগুলো যেন তৈরি হয়। এখন আপনারা জিজ্ঞেস করবেন, আমরা কেন রোমান স্ক্রিপ্টের পক্ষে বলছি? প্রথম যুক্তি হলো, রাজ্যের ত্রিপুরা board of secondary education এ পর্যন্ত, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও উত্তর দিয়েছেন, সেখানে বলেছে যে টিবিএসসি পরীক্ষাতে বাংলা অথবা রোমান স্ক্রিপ্টে লেখা যাবে, বাংলায় লিখতে হবে, এই ধরনের কোনো নির্দেশিকা ত্রিপুরা সরকার বা পর্ষদের পক্ষ থেকে কোনো নির্দেশিকা নেই। His letter says that. আমি পড়ি, এটা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী 4 তারিখ মে আমাকে এই চিঠিটা দিয়েছেন। উনি বলেছেন, It may also be noted that the issue regarding direction to students to write answer of Kokborok language compulsorily in Bengali script in some examination centers was also inquired through the TBSE, but the report of TBSE, it appears that the allegation is not based on facts. No student was instructed to write the answer of Kokborok language compulsorily in Bengali script. আপনারা বুঝতেই পারছেন, তার মানে রোমান স্ক্রিপ্টেও লেখা যাবে, বেঙ্গলি স্ক্রিপ্টেও লেখা যাবে। We welcome this. কিন্তু ত্রিপুরা রাজ্য থেকে ককবরক এবং মাইনরিটি ল্যাঙ্গুয়েজ দপ্তরের পক্ষে ডাইরেক্টর সিবিএসসিকে একটা চিঠিতে বলেছে যে গভর্নমেন্টের পলিসি অনুযায়ী বাংলা স্ক্রিপ্টেই সিবিএসসি প্রশ্নপত্র তৈরি করা হোক। My first question to the directorate office is, government যে পলিসিটা করেছে, এই পলিসিটা কোথায়? Where is the policy? আজকেও আলোচনায় আমরা এটা জানতে চেষ্টা করেছি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ভার্বালি বলেছেন, there is no policy like that. তাহলে কোন পলিসির উপর ভর করে, নির্ভর করে এই ডাইরেক্টর, ককবরক ল্যাঙ্গুয়েজ এবং আদার মাইনরিটি ল্যাঙ্গুয়েজের ডাইরেক্টর সিবিএসইকে চিঠি দিয়েছেন? This is my question. Second thing, আপনারা সবাই জানেন, এখানে যারা এসছে, রাজ্যের সমস্ত শিক্ষিত, অর্ধশিক্ষিত মানুষ সবাই জানেন যে সিবিএসই মানে English medium, if I am not wrong. সিবিএসইতে ত্রিপুরায় বাংলাতে, ককবরকে কোনো সিবিএসই নেই। CBSE means English medium. রাজ্যের স্কুলগুলিতে 100টা স্কুলকে সিবিএসইতে পরিণত করেছে বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পে, এবং all this schools, এটা সব ইংলিশ মিডিয়ামে হবে। তাহলে বলুন, যে ছেলে মেয়েরা ছোটকাল থেকে ইংরেজিতে পড়াশোনা করবে, এরা হুট করে সিবিএসইতে গিয়ে কি করে বাংলায় লিখবে? So I told, মুখ্যমন্ত্রী কিন্তু এই কথাগুলো শুনেছেন এবং উনি আমাদের আশ্বস্ত করে বলেছেন, আমাদের সাথে আমার মিটিংয়ের সময় বিধায়ক বৃষকেতু দেববর্মা ছিলেন, বিধায়িকা আমাদের স্বপ্না দেববর্মা ছিলেন। প্রথম রাউন্ডে আমাদের ঘন্টাখানেক ওনার সাথে আমরা বিভিন্ন বিষয় নিয়ে, বিশেষ করে এই রোমান স্ক্রিপ্ট এবং বাংলা স্ক্রিপ্ট সিবিএসই যেন প্রশ্নপত্র তৈরি করে, এই ব্যাপারে আলোচনা করি। হি টোল্ড that এইটাকে নিয়ে একটা কমিটি করব, কমিটিতে সমস্ত স্টেক হোল্ডারদের ডেকে, most welcome, no problem, এটাকে যেন বাংলা এবং রোমান স্ক্রিপ্টে, বাই স্ক্রিপ্টে, দুইটা স্ক্রিপ্টে যেন প্রশ্নপত্র তৈরি হয়, সেই বিষয়ে উনি বিচার করবেন। তো আজকেই মনে হয় উনিও জানতে পেরেছেন। আমাদের আলোচনার প্রাক্কালে উনি বলেছেন যে এই যে যুক্তি, সিবিএসই মানে ইংলিশ মিডিয়াম, এবং ইংলিশ মিডিয়াম থেকে যারা পড়াশোনা করবে হুট করে বাংলায় লিখতে পারবে না। And I tell you, সাংবাদিক সম্মেলনে বলছি, আমার কাছে দুইজন বাঙালি ভদ্রলোক এডি নগর থেকে এসছেন এবং ওনারা নিজেই বলেছেন যে আমাদের ছেলেমেয়েরা, আমার ছেলেমেয়েরা হোলি ক্রসের ছোটকাল থেকে এরা পড়াশোনা করছে এবং ককবরকটা নিয়েছে এবং বাঙালি হয়ে ওনারা বাংলাতে লিখতে পারবে না, এটা কি করা হবে? রোমানটা থাকতে হবে, রোমানটা থাকতেই হবে। বাঙালি বাংলা লিখতে পারছে না। আমি এই জিনিসটা স্পেসিফিক্যালি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে বললাম যে don't think Kokborok মানেই তিপ্রা। আমি এক সাংবাদিক বন্ধুকে জানি যে সাংবাদিকতা করতে করতে ককবরক শিখেছে। আমি একদিন বললাম, "ধুর, কোন বুঝিয়া?" হঠাৎ করে আমার দিকে চায়, কয়, "Dada, nwng tamo sa, ang to joto bujio." আমি তো চকায় গেলাম যে তুমি আগরতলায় জন্মগ্রহণ করছো, 20 বছর আগে আমি যখন বিধায়ক ছিলাম, তখন তো তুমি ককবরক জানতে না। 20 বছরে তো আমিও পাল্টায় গেলাম, আমি ককবরক শিখলাম। তো ককবরক মানেই তিপ্রা না, ককবরকটা সবার জন্য। রাজ্যের দ্বিতীয় স্বীকৃতিপ্রাপ্ত ল্যাঙ্গুয়েজ, 1979-এ এটা সরকারি ভাষায় পরিণত হয়। তো এইখানে আমরা যে যুক্তিগুলো বলেছি, আরো একটা যুক্তি আপনাদের বলছি, বিউটিফুল, যে রাজ্যের সমস্ত ডিগ্রি কলেজগুলোতে, এটা আরটিআই এর একটা ইনফরমেশন আছে আমার কাছে, right two information act দিয়ে এটাকে, এই কোয়েশ্চেনটাকে জিজ্ঞেস করার পর আরটিআই এই তথ্যটা দিয়েছে, General Degree Colleges for the year 2021-22, সমস্ত ডিগ্রি কলেজে আমাদের এই রাজ্যে কতজন ককবরক যারা নিয়েছে ছাত্রছাত্রীরা রোমান স্ক্রিপ্টে লিখেছে এবং কতজন বাংলা স্ক্রিপ্টে লিখেছে। আপনারা আশ্চর্য হবেন যদি এটা জানেন। আমি বলছি, MBB college, total number of Kokborok student সেখানে 2021-22-তে 536। তার মধ্যে 536ই রোমান স্ক্রিপ্টে তারা পরীক্ষা দিয়েছে। বিবিএম কলেজ আগরতলা, 605 জন স্টুডেন্ট ককবরক নিয়ে পড়াশোনা করছে, 605 জনই তারা রোমান স্ক্রিপ্টে লিখেছে। Ram Thakur কলেজ না উমেন্স কলেজ 910 জন, 910 জনই রোমান স্ক্রিপ্ট। রাম ঠাকুর কলেজ 146 জনের মধ্যে 146 জন। জিডিসি খুমুলুং 1274 জনের মধ্যে 1274 জনই রোমান স্ক্রিপ্টে। Now I will not go, 22টা কলেজের তথ্য এখানে দিয়েছে আরটিআই এ। 22টা কলেজের মধ্যে 9147 জন পরীক্ষার্থী ককবরক নিয়ে, তার মধ্যে চারজন বাংলা স্ক্রিপ্টে লিখেছে, 9143 জন রোমান স্ক্রিপ্টে লিখেছে। আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বললাম যে এই তথ্যের পরে, এই যুক্তির পরে কি আমাদের সরকারের কি উচিত না যে রোমান এবং বাংলা স্ক্রিপ্টে, বাই স্ক্রিপ্টে কোয়েশ্চেনটা করে? কিন্তু সিবিএসই থেকে যে চিঠিটা আসছে, বলেছে আমরা মাল্টিপল স্ক্রিপ্টে প্রশ্ন করতে পারবো। Who asked them for multiple script? Multiple জিনিসটা কি? আমি আপনাদের বলছি, মাল্টিপল মানে দুইটা মানে বাই, তিনটা ল্যাঙ্গুয়েজে হলে বলতাম ট্রাই স্ক্রিপ্ট। তিনটার উপরে যদি চার পাঁচ হয় তবে মাল্টিপল। আমরা তো মাল্টিপল চাইছি না, very specific Bengali and Roman স্ক্রিপ্টে হতে হবে। আসামে বড়োল্যান্ডে যদি বাই স্ক্রিপ্টে সিবিএসই প্রশ্ন করতে পারে, আইজলে মিজোরামে যদি করতে পারে, what is wrong in Tripura? মেঘালয়ে যদি করতে পারে, what is wrong in Tripura? মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী অনেক কিছু শোনার পর উনি আমাকে বলেছেন যে এটা আমি মন দিয়ে দেখব এবং দেখে একটা কমিটি করে সমস্ত স্টেক হোল্ডারদের নিয়ে এটা সিবিএসইকে বোঝাতে উনি চেষ্টা করবেন। এবং আমি আশা রাখি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যাই হয়েছে এখন পেছনের দিকে আর চাইবেন না, উনি সামনের দিকে এগিয়ে যাবেন। আরও অনেক ব্যাপার নিয়ে কথা হয়েছে এবং আমি ওনাকে ধন্যবাদও জানিয়েছি। আপনারা অনেকেই ছিলেন, আমাদের এমএলএ হোস্টেলের গৃহ প্রবেশ পূজার দিন আমি 8 মিনিটের একটা বক্তব্য রাখার সুযোগ পেলাম। Specifically I told on that day, আমাদের ত্রিপুরার আরেকটা রিপ্রেজেন্টেশন কলকাতায় ত্রিপুরা ভবনে আমরা দেখি, দিল্লি ত্রিপুরা ভবনে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যটাকে দেখি, এবং তার যা বেহাল দশা, এটার থেকে, পরিস্থিতির থেকে মুক্ত করার জন্য আপনি ব্যবস্থা গ্রহণ করুন। এন্ড আমি দেখেছি কয়েকদিন আগে উনি ত্রিপুরা ভবনকে নিয়ে সেক্রেটারি পর্যায়ে বিশাল একটা মিটিং করে ত্রিপুরা ভবনের সংস্কারের উদ্যোগ নেবেন। I thank him today. আমি ধন্যবাদ দিয়েছি এবং ওনাকে I have given my regards. Opposition মানেই সব কিছু বিরোধিতা করা না। Will show you where are the gap. ওই গ্যাপটাকে পূরণ করার জন্য আপনারা চেষ্টা করুন। বিরোধী আপনাদের সাথে থাকবে যদি রাজ্যের মানুষের কল্যাণ হয়, রাজ্যের মানুষের যদি কাজ হয়, সেখানে বিরোধী সরকারের সঙ্গেই থাকবে। And he also thanked me. উনি এটাও বলেছেন যে ওই মিটিংয়ের দিনে উনি আমার নামও বলেছেন যে উনিও উত্থাপন করেছেন, সেই কারণে এগুলো আমাদের ব্যবস্থা করতে হবে। সো এই যে সিবিএসইর যে ব্যাপারগুলো, সমস্ত ফ্যাকচুয়াল, এখানে ভাষা কমিশন, তিনটা ভাষা কমিশনের রিপোর্টগুলিও দিয়েছি। পবিত্র সরকারের ভাষা কমিশন কি রিপোর্ট দিয়েছে? রোমান স্ক্রিপ্টের পক্ষে ককবরককে লেখার জন্য বলেছে। শ্যামাচরণ ত্রিপুরা ভাষা কমিশন, উনিও সেটাই বলেছেন। কুমুদ কুণ্ডু চৌধুরীর চেয়ারম্যানশিপে আরেকটা ভাষা কমিশন হলো, উনিও বলেছেন রোমান স্ক্রিপ্টের পক্ষে। তাহলে ককবরক নিয়ে যারা পড়াশোনা করবে, তারা কেন রোমান স্ক্রিপ্টে সিবিএসইতে লিখতে পারবে না? এটা আমরা গভীরভাবে উদ্বেগ প্রকাশ করছি এবং রাজ্য সরকারকে উদ্যোগ নিতে হবে। মুখ্যমন্ত্রী বলেছেন যে আপনারা অপেক্ষা করুন, আমি এটার বিপক্ষে না। I will try my best to brief the CBSE authority so that এটা বাই স্ক্রিপ্টে যেন এটা করা। আজকের সাংবাদিক সম্মেলন এই কারণে আপনাদের ডাক। আবারও আমি অনুরোধ করব, প্রিন্ট মিডিয়ার বন্ধুরা যেন আমি যেটা বলেছি এটাই লিখবেন, তার বাইরে প্লিজ কিছু লেখার চেষ্টা করবেন না। Thank you so much. Ha kotorni salgra hangkorni Sabrum Srinagar Bangladesh ni Feni hangkorni Sagol Naira Indro Bangla arini hati thanai bisi 4 romwi kholopjak tongmani. Phiyaba thanai 9 May salmario o hati kainwi hasteni bisingo kokchap khlailaimani bisingtwi haino hai tesa khulugwi rijakha. O hati tesa chengsawi rimani yagulo kainwi hasteni bisingo kokchaplaijakha. Bharat Srinagar ario 5 kilometer ni bisingo khorok 1200 lukurok ari bisingo phaiwi manai hinwi tei Bangladesh ni Feni hangkorni Sagol Naira ario 5 kilometer bisingo khorok 1200 lukurok ario habwi manai hinwi. Phiyaba Bharatni lukurokni slai Bangladeshni lukurok kisa kom nukjakha. Aboni bagwi Bharatni baniya khlainairok bisi manwi khwnwi phalwi manya wngwi tongkha. Aboni bagwi arini hatio Bharat Srinagarni baniyani somiti ni achukphang saka, Bangladeshni authority a hasteni lukurok hatio manwi painairokno kasukha BJP tei custom ni tangkrakrok. Kainwi hasteni bisingo 1600 rangni kok salaijak phano Bangladesh arini hatio manwi paiphainai lukurokni thani bebak manwi khwnwirok narwgwi rio hwnwi. Aboni bagwi Bangladeshni lukurok hatio manwi paina phaina muchungjakya hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Hasteni Department of Home Affairs tomungno o hati arino kaham khe nakolya hinkhe haino hai tei waisa hati kholopjak mano hwnwi saka amchaini sinai nungnai lukurok. আমি ভারতীয় ব্যবসায়ী সমিতির প্রেসিডেন্ট, ছাগলনাইয়া শ্রীনগর বর্ডার হাট। এখানে গত 26 তারিখে জয়েন্ট মিটিং হয়েছিল। জয়েন্ট মিটিংয়ের সিদ্ধান্ত মোতাবেক হাট চালু হয়েছে 9 তারিখে। 9 তারিখে হাট চালু হওয়ার পরে দেখা গেছে আমাদের ইন্ডিয়ার দিকে থেকে ক্রেতা যে 1200 দেওয়ার কথা, 1200 দিতে আছে, বাংলাদেশের থেকে দিতে আছে কম। আর যে মিটিংয়ের সিদ্ধান্ত হয়েছিল, একজন ক্রেতা এখানে 16,000 টাকা খরচ করতে পারবে, মানে 200 ডলার। তো এখানে বাংলাদেশ প্রশাসনের তরফ থেকে দেখতে আছি গেটে বিভিন্ন ধরনের কাস্টমারকে হয়রানি করতে আছে, এই জন্য কাস্টমার এখানে আইতেছে না। আমাদের ইন্ডিয়ার ব্যবসায়ীরা মার খাইতেছে। আমি ব্যবসায়ী সমিতির পক্ষ থেকে ইন্ডিয়া বাংলাদেশ ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের কাছে এটা আহ্বান রাখছি, যাতে দুনো দেশের আলোচনাক্রমে যে সমস্যাটা তৈরি হয়েছে, সেই সমস্যাটা দ্রুত তাড়াতাড়ি সমাধান হয়। এটা আমাদের ইন্ডিয়া ব্যবসায়ী কমিটির পক্ষ থেকে আমার আহ্বান। এটা তো এই হাট খোলার আজকে দ্বিতীয় দিন। দ্বিতীয় দিন। দ্বিতীয় দিন থেকে এই অবস্থা? প্রথম দিন থেকে এই অবস্থা। আজকে দ্বিতীয় দিনে আরো বেশি? দ্বিতীয় দিনে আরো বেশি। নমস্কার, এটা হলো সাবরুম ছাগলনাইয়া শ্রীনগর সীমান্ত হাট। আমার নাম মিঠুন বিশ্বাস, আমি এখানে দোকান নিয়ে আসলাম। ভারতের দিকের ব্যবসায়ী আপনি? হ্যাঁ, ইন্ডিয়ার দিকের ব্যবসায়ী, কিন্তু দেখা গেল কি ব্যবসা খুবই মন্দা। কেন বাংলাদেশ থেকে মানুষ আসছে না? গত সপ্তাহে সেম কন্ডিশন হয়েছে, এই সপ্তাহে সেম, মানুষ আসছে না। মানুষ না আসার কারণ কি? মানুষ না আসার কারণ, ইন্ডিয়ার থেকে যদি মাল নেয় 2-4 পিস বেশি নেয়, বাংলাদেশ তারা রাখে, মিডিয়া রেখে দেয়, এটা হলো মেইন প্রবলেম এরার বক্তব্য। আর আমরা ইন্ডিয়ার থেকে তো মোটামুটি আসে, লোক কম আসে না। আজ আর গত বাজারও আসছে, তো আজকেও আসছে, মোটামুটি ভালোই। কিন্তু যদি আরও বেশি মানুষ যদি না আসে, তাহলে কিন্তু আমাদের ব্যবসায় লস হবে। তারপর আমরা হাট কমিটি এবং ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের কাছে আমরা জানাতে চাই যে যাতে আরও বেশি করে মানুষ আসে বা বেশি করে মানুষ ঢুকে, এটাই আর কি। তাহলে হাটটা ভালোভাবে চলবে। আজকের দিনে বেচা কিনা কেমন? আজকে বেচা কিনা একদম কম, একদম কম বেচা কিনা। Sak sasino kotok sorwi thwikha Bishalgarh Mondolni Mohila Morchani khoroksa adongjwk Rupa Saha. O patimung patikha Gautam Nagar amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha tangsalni horo baithangni nogono kotok sorwi thwikha bo. Aboni yagulo patimungni koktwma manwi nukhungni borokrok Rupano kotok sorjakhe nugwi bono tolao tikhlaiwi Bishalgarh bwkhakse sakam nogo twlangwi thangkha. Sakam nogo twlangwi thangmani yagulo Rupano thwikha hwnwi saklai rikha sak naikolnai. Kwraksalni phungo amchaini lukurokni khuktwi sawi mankha, nogo kutukjakmani bagwi sak saichungno kotok sorwi thwikha Rupa hwnwi sakha amchaini lukurok. O patimungno twiwi amchai rwgwi tabuk dukhuni boyar silchajak. Kwraksalni diporo Murabari Simalwng Kotoro Bharatiya Janata Party bodolni bana riwi bono paithakni borom rikha kwcham MLA Subal Bhowmik tei Bishalgarh Bidhan Sabhani MLA Sushanta Dey. তো ওই হেড দিতনে কইছে কি ভাত খাওয়ার কথা। তো রান্না মনে হয় তো রান্না টান্না খাওয়ার, রান্না টান্না তো ভালো হয়েছে নাকি? এলে রাগ করে কইছে খাইতো না। তো দুজনে এরপর কইছে, "তো কি আর কি কোনো সময় খাইছি না তবে?" ওই কথা লই এটা একটু অভিমান করে সেটা মানে সুইসাইড করছে। কে সুইসাইড করছে? ওই তো রূপা। কি নাম রূপা? রূপা, রূপা শাহ। কোনখানে বাড়ি? বাড়ি হইলো গৌতমনগর। না, নিজ ঘরেই সুইসাইড করেছে? হ্যাঁ, নিজ ঘরে। কিভাবে ইয়ে করছে? হ্যাঁ? কিভাবে সুইসাইড করছে? Hanging? Hanging, hanging. কোন সময় দেখতে পারছে, মানে, পরিবারের লোকেরা? এই 5 মিনিটের উপরে, সঙ্গে সঙ্গে। না, এছাড়া কি কোনো ঝামেলা আসলো পরিবারের মধ্যে? না, না, কোনো ঝামেলা নেই। মানে, শোনা যাইতেছে, মানে, ভালোবাসা সংক্রান্ত এমন কিছু একটা হইতে পারে। না, না, ফালতু কথা। মানে, মূলত কি, মানে, পরিবারের মধ্যে, মানে, দিদনের বকুনি খাইয়ে গিয়ে এরকম করছে? দিদনের একটু বকা দিছে, খাওয়ান দাওয়ান নিয়ে এসে, এই জন্যই, আর অন্য কিছু না। বাড়িতে কে কে আছে ওর? ওর মামা আছে, মামি আছে, দিদন আছে, এই আর ছোট ভাই আছে। কি করতো এমনি মেয়েটা? মেয়ে কি কিচ্ছু না, কোনো কিচ্ছু করতো না। কোনখানে বাড়ি? গৌতমনগর। গৌতমনগর। দিদনের নাম কি? দিদনের নামটা কইতে পারি না। মামার নাম কি ওর? মামার নাম কি? বিশ্বজিৎ শাহ। দেবনাথ। মানে ঘটনাটা এদিকে? ঘটনা কালকে ওই রাত্রেবেলা ব্রড ডেড নিয়ে আসছিল আমাদের হসপিটালে। তো রাত্রেবেলা তো মর্গে রাখা হয়েছে, as per norms. এখন পিএম হয়েছে, তো পিএমে এখনও চলছে, ভিতরে মেডিকেল টিম আছে, ইনক্লুডিং মি, আমি গিয়ে দেখছিলাম। আনটুয়ার্ড এমন কোনো কিছু আমরা পাইনি। কিভাবে মারা গেছে, আপনারা প্রাথমিকভাবে কি ধারণা করছেন? এমনিতে আমি যা দেখলাম, এতে সুইসাইডালই মনে হয়েছে, হ্যাঙ্গিংই সাসপেক্ট করা হচ্ছে। এখনও ফাইনাল রিপোর্ট তদন্ত শেষ হলে আসবে। গতকালকে যখন হাসপাতালে নিয়ে আসা হয়েছিল, তখন শরীরে কিছু ব্লাড লাগানো ছিল, মানে, এটা কি অন্য কিছু হতে পারে, এরকম কোনো ধারণা? না, এরকম আলাদা কোনো স্পট পাইনি, দেখা যায়নি। মানে, মেয়েটার নাম কি? মেয়েটার নাম তো মুনাই সাহা। রূপা সাহা। রূপা সাহা, ডাকনাম রূপা সাহা, কাগজপত্রে আমি দেখেছি মুনাই সাহা। আচ্ছা, এখন, মানে, পরিবারের লোকরা কি আইসলো? হ্যাঁ, পরিবারের লোকজন আছে, পুলিশ কর্মীরাও আছে, অন্যান্য লোকজনও আছে। Kwraksalo Tipra Motha TWF YTF bodolni bwkhaktwi kaisa kuchuk beremni adongrok nangkukmani kokchap panda songchajakha. Aro phai manjak phaikha Leader of Opposition Animesh Debbarma, kwcham MDC Runel Debbarma tei borom gwnang BK Rangkhol. Leader of Opposition Animesh Debbarma sakha, haste gwnangwi chwng nugwi phai tongo, bebak lukurokno biyalo tongwi tongo. Borokni manthai soktai manya wngwi tongmarokno chwng khorang ma tisanai kendro haphangni thani. Tipra Motha Greater Tipraland ni chobano twiwi leader rok bai koklam salaikha tei belai kotor choba khlainani bagwi youth bodol, bwrwi bodol tei borom gwnang BK Rangkhol, ADC haphangni CM, council chairman, MLA rok tei kwbangma leader rokno twiwi damtham jora romwi kok salaima yagulo paithak kok chaplaikha. Chini borokno mwthangna bagwi tei chini manthai mana bagwi kaisa kotor choba khlainai tei chini bodolni raidano twiwino bubagrani saklaimung mankhe bwskang talni hati barnwini bisingono kaisa kotor chobabo nokhornai hwnwi sakha Leader of Opposition Animesh Debbarma. Jotono belai hambai. Tini Tipra Motha, TWF, YTF ni kuchuk beremni leaders rokni kaisa guruttopurno boithok wngkha. Haste gwnangwino chwng khwnao je borok rok biyalo tongo, chwng jara elected representative rok bo chwng elaka berai abono nugo hai. Ebong chini manthai ma rwnai, sabo rwnai kendriyo sorkar ma rwnai, sabo ma sannai chwng ma sannai. Tipra Motha Greater Tipraland ni chobano twiwi tini chwng leader rok kok salaikha ebong belai kotor choba khlainani bagwi tini one and all youth leaders rok, chini bwrwi bodolni tei Sir BK Rangkhol, CM of ADC, Council ni Chairman, MLAs rok, kwbangma leader rok phai chwng tini 3 ghonta ni boithok ni pore siddhanto naharkha je chini borokno mwthangnani bagwi, chini manthai mannani bagwi belai kaisa kotor choba chwng khlainai. Phiyaba chini bodolni raida no twiwino Bubagra chini supreme leader, bono chini siddhantoni kok tini horono janokjaknai, ebong once bini onumodon mankha tengkai, Tipra Motha agami masni দ্বিতীয় সপ্তাহ নাগাদ বিরাট একটা chobao chwng nongkhornani bagwi siddhanto naharlaikha. Kwbang kok kwrwi, uanana kwrwi, thansa tongkhe chwng chobani bisingtwi chini manthaino chwng manwi mano, chwng ma phunuknai Tiprasa komorya tabukbo chiriknani bagwi, sannani bagwi Tiprasa kwthang tongo. Norok oro nukna press meet o bwrwi bodolni president tabukbo ebong borom gwnang je MLA Swapna Debbarma, chini MDC YTF ni president Mwchang Runal Debbarma, Sir BK Rangkhol, ebong chini council ni honorable chairman Sir Jagdish Debbarma tini oro uposthit tongo. Ar tini press meet ni bisingtwi chwng bwswkno sagranai tabuk final date wngmani pore tawaisa lukurokno chwng kok kwchar rwnai. Hambai. Jotono paithak wngthung tini chini Tipra Motha Youth Bwrwi ni netritwo rok bai chwng tini oro achuklaikha. Achuklaiwi chini specific chini mothani future course of movement tamo bo bwtwi wngnai bwtwi rok chwng freely sharing khlaikha. Ebong oro chwng jotono motamot hai tini chwng nugo je some movement has to be launched very effectively. Abo chwng jotono 100% chwng agreeable, accordingly chwng ulainano uansukha, ebong abono chwng teibo forward khlaiwi chwng salainai, ebong exact date chwng riyakho, jehetu chini state conference wngnai 9-10 June o. Tai chini chairman manna Bubagra Maharaj Pradyot Kishore bo phainai, phai final date juda juda je pending tongmani abo tei chwng salainai. Ebong chini ADC tai chini assembly netritwo rokbo borok bo sharing khlaikha. Bo bibhinno official manwi rokno bo chwng salainani nango, ebong chini party ni stand abo tei ono tei salaikha. Aswkno ang sawi abo ani oro achuknai president youth ni bo se. Kwrak Salo Khumulwng coordination bai luajijak Roman script no twiwi kaisa himbothok khlaikha Tipra Motha. Hasteni montri okra Doctor Manik Saha Kokborok script no Bengali script bai ma swinai hinwi samani bagwi Tiprasa dophani lukurok eba Tipra Mothani adongrok abono gosiwi naharwi manya. Aboni bagwi Kokborok language no Roman script bai swina bagwi gosimung ma rinai. Bengali script chwng gosiwi nahar manya hinwi salaikha. Aboni bisingo ADC village o bebagwi 587 ta ADC village tongwi tongmani aro o election wngkha khe chini borokni bagwi kaham sep wngnai tei samung khlai chanairokni hamkrai wngnai. Tomungno chini manthai sokthai chwngno riya hwnkhe bwskang talni hati barsa barnwini bisingo chwng kotor chobao nokhornai hinwi sakha MDC Ganesh Debbarma. Hambai, tini Khumulwng coordination bai ringjak, je kaisa chini Tipra dophani wngwi je Doctor Manik Saha je bini press release o jeta sanmani je Kokborok bwsano Bangla script bai swinani hwnmani, obono chwng Tipra Motha ni wngwi, hai khe chwng Tiprasa wngwi chwng totally abono condemn khaio, obono chwng gosina haya, oboni bagwi Kokborok bwsano swina hwnkhe, Roman script bai swina wngthung, obono Bangla bwsa bai swikha hwnkhe chwng kuno motei manwi maya. Tai sudu obo simiya je chini tabuksak jora 587 ta ADC village tongmani, ADC village o tabukbo chini village election wngya, oboni bagwi chwng totally chwng Tipra Motha ni wngwi abono chwng condemn khaio. Tamni bagwi hwnkhe, je tabukbo 587 ADC village jeta tong tongmani, aro jodi election wngkha hwnkhe chini jara chwng jara ponchayat o tongnai, haikhe chwng jara gram o tongnai, chini bagwi chwng jotono sep wngnai, samung tangthani subida wngnai, village committee election wngya, haikhe chini member, haikhe chairman chongjani bagwi prottekta area o chini BDO, hai khe panchayat secretary, borok kok khwnai wng tongo, samung khai thini bibhinno chini bekaida wngwi tongo. Oboni bagwi chwng naio, chwng solution naio, hai khe chwng village committee samung khainani bagwi susto naio. Oboni bagwi dati dati khlaiwi chini village committee election khlainani, tai abo simiya jara chini je Greater Tipraland, Greater Tipraland ni bagwi chwng jotesto samung khlai tongo. Oboni bagwi chwng Greater Tipraland je andolon ni bagwi chwng uansukjak, naharjak, chwng oboni bagwi bwskang masa chwng kotor andolon khlainani thang tongo. Bwskang masni 10 hoite 12 tarikni bisingo kaisa chini kotor andolon wngnai, hai khe chwng onidisto kalni bagwi kaisa chwng road block eba hunger strike mano. Oboni bagwi chini central committee rok jotono salai tongo. Chini Maharaj bini netritwe chwng joto program khainai, hai khe chini samung rok andolon khlai tongnai. Oboni bagwi joto Tiprasa je area o tongnai, nongni thani kok kwcharo chwng kunu kirijakna kwrwi. Tipra Motha agi bo hero, tabuk bo hero, chwng tabuk agi je chini 18ta MLA, MDC tongmani, tabuk abo simiya 13 jona MLA mamani porbo chwng bwkha baijaknai kwrwi, chwng teibo strong khe samung khainai, chini thini impossible kunu kwrwi, joto khe samung chwng baksa thansa khe khlai kha hwnkhe chini samung success wngnai, jotono abogwi phaidi hwnwi, jotono hambai rwui ani kisa kok samani, tini no media ni bichari jotono hambai rwui ani kok samani swkno hambai khulumbai. Long live, long live. YTF, long live. Long live, long live. Bangla hor bai porijaknai omo khe je notification rimani, obono chwng ninda khaiwi tini belai chini oro movement kotor cholna nai tongo, wngwi bo tongo. Tei oro phai sok paikha chini honorable chini local MDC borok gwnang Ganesh Debbarma, tei phai manjak phaikha chini YTF ni president borok gwnang Ronel Debbarma MDC, bono belai pai phlai hambai. Tai chini phai sok paikha ex EM chini borom gwnang Chandra Rupini, tai YTF ni working president, tai TWF ni netri rok jotono phai sok paikha. Actually, chwng belai kha khamo tini hai dino. Chwng actually chini je borok rokni demand, obo khe chwng tini rwjakya. Othocho no impose khaiwi je Kokborok no Bangla hor bai swinani bai chwng impose khaiwi tongo. Obo chwng from the beginning, tamni bagwi chwng o Kokborok bai ma san hwnmale chini scientifically, chini je Kokborok no kaham khe swina thangkha hwnkhe, o Roman hor bai khe belai proper je pronunciation, je proper je writing o chwng omo joto chwng mano, ang bai chwng tini demand ma khaio. Chwng emni emon kunia chwng Bangla no nasle wab twiya. Kintu Bangla hor bai swina thangkha hwnkhe chini Kokborok no pronunciation clear wngya, written jeta chwng jeta ba spelling bo haino kaham khe chaya. Amoni bagwino chwng o Kokborok no Roman hor bai chwng dabi khaio. Even omo hai jodi wngya hwnkhe Tripura rajyo o kotor andolon wngnai, kotor chini taibo kotor nangkhe chwng Tripura rajyo stop da khai rinai. Tamni bagwi himale chini kaisa naimung je Roman horop, je Roman horop bai Kokborok no university level jora chwngno ma sirinai, ma phwrwngnai, obono chini demand. Ar ta kaisa chwng tini demand khaimani karon obono je chini oro near about 2 years ni above wngwi thangkha. Tao 2019 ni pore, chwng je bini miya paikha 2019 o, phiyaba tini sa jora 2023, 2023 o, 2021 o chini je village committee ni chini je miyad pai thangmani yagulo bo. Tini bo kintu jora, tini bo tini sa jora o village committee khaijakya ni bagwi chini village rogo kwbangma 15 Finance Commission ni je rang, obo bo tini properly babe tini thik babe spend khaijakya. Chwng last time o BDO rok bai achok kha, DM bai achok kha, chwng yagulo nukha je chini 15 Finance Commission ni rang rok tabsa jora properly kunu implement khaijakya. Omoni bagwino chwng dabi khaio je immediately o village committee election daki daki khaiwi chini o Tiprasa rokni o je ADC under ni je village committee rokni development, o Tiprasa rokni development wngnani bagwi chwng tinini o je movement chwng khaio. Ta kaisa ani koimung, chwng Roman horop obo sudu tini Tipra Mothani dabi ya. joto Tiprasani dabi. Ang koinai, jara tini ruling government o tongnai, BJP government o tongnai, jara MLAs, MDCs bo ang koinai, mo wngkha Tiprasarokni kaisa basa hwnkhe chini ostitw lorai khainani bagwi, chini future, chini bwsa bwtwini kaham jaga thang soknani bagwi se tini o movement. Ang borokno koinai, borok bo haino chwng bai baksa. O je Roman horofno Kokborok bai swinani bagwi borok bo dabi tisatung, borok bo chwng bai baksa phaitung, borok bo government no satung je government o statement no withdraw khai nathung dakti dakti, haiya khe omo chini Tiprasa jotesto chwng sijak nukjak rok tongnai rok tini borok jotono chwng tini jotono sai tongo je Kokborok ba, Kokborokno Roman horof ma swinai. Keno tini MLA baki rok khe tini tangwi phaiyang na ba? Baki tini tangwi BJP khai tongo tangwi phaiyang nai ba? Omo wngkha chini Tiprasa ni naimung, Tiprasa ni kaham ni bagwi chwng khai tongo. Ang bai tini o movement chini tini oro pai thangkha abiya, chwng government withdraw khai nai hwnkha hwnkhe chwng bwskangni teibo kotor movement khai tongo. Hambai jotono. Kokborokno Roman script bai swinani bagwi norok Bidhan Sabha rogo khorang da tisa? Chwng chini first adhibeshon no nukha, ang nijebo slogan riwi chini je Roman horof bai Kokborokno chwng ma phwrwngnai, ma swinai class 1 ni simi university level jora. Obo chini dabi ebong chwng movement bo khaikha, even government aphuru no kintu chwngno kisa response khaikha je obono twi chwng uansuknai. Kintu tini chwng nukha je government ni je notification o obo chwng kunino manwi maya. Nangkhe chwng bwskangni Bidhan Sabha chwng nangkhe tiyar khinai. Hwnwi wnglaikha. Tabuk kokno kok, o jaga Riyang Jamatia hwnwi kuno obo hai khe language se phainani kok se kwrwi. Crimes khaina crime je victim mano bo victim no wngna nangnai. Hwnkhe tamo khe chini borokni bisingo, kamo hwnkha khe chini bisingo no obono ethnic conflict hinwi hwno, ethnic conflict. Hwnkhe tabuk romdi nwng saka je bini rape khaijakmani bo dara o kwlai, abo kwbangma dara tongo. Tabuk romdi bwrwi rok jodi no chwrai 18 years ni niche kebo chwla rok bo amo ahai wngkha khe, amoni POCSO Act o bo kwlaio. Kwbangma bini ain tongo. Tabuk a ain no sanani ang thangla, karon borok, chini borok tono borok buji glak. Tabuk norok swngmani hwnkhe abono kaisa bahai khe message, bahai khe correction khainani abo kaisa ang uansugo most important. Tabuk naidi, Tripura hao puila phuru bahai khe chini bisingo rape ni concept phai. Abo to saimaya na, khorok bwswk borok saimano hwnwi. Puila wngmani Athukuri kami o. Saida mano norok? Athukuri kami wngkha yang Sidai, Sunai digi. A jaga ang year pogwi tongkha. Ang muitu tongo, 2002, 3, 4, aboni bisingo no ahai ma tongo. Nang ang pogwi tongkha, kisa ta kisa swkang nangkho 5, 6, nangkho abo ang pogwi kisa confuse wng tongkha. Abono abo ma nainani diary. Aphuru chwrai a bwrwini bumung pok tongkha, bo class 7 o pori tongo. A jagani himwi prai bini 7 to 8 kilometers bo himwi school phai. Thik a jorao khoroksa prai 40, 45 ni bisingo borok, chini borok. Bono lama kasui rape khai bono wngko hakoro dairi phi. A hakor kotorma hai khe tong. Mane twisa ahai ganani wngko ta. Haino kwran jaga no abono hakor kaisa gudung khaijak tong. Aro dairi phi. Abono naina thang tini. Thangwi malai akhoi phaikha, thwinai to thwi thangkha chwrai khoroksa class 7 o khub kotor. Tai a class 7 o pori phano sikla kotor ahing tongkha bo. Kami tong khub mane smart bwrwi bo. Lekha pora bo khub kaham tongo. Bono bai khe rape khai bo bwtharkha. Hwnkhe abo sabo? Abo CPM ni chairman ni bini bagina da hwn, biphung da hwn, abo hai. A jora chwng sai phaio. Lama botok himwi phai phuru chwng dugan brum brum cha nwngwi phaio. Kebo je jaga borok achuk tongo, a jaga no chwng bathagwi phaio. Tamoni sai khe bo chwng naidi. Tini bo kwchak khaio hwnwi, kwchakno sorkar o tongo hwnwi, kwchakno chairman ni bini phayung kiba bini nokni borok hwnwi saui. Tini khoroksa chini bukhukjwkno nijini bwsani somanno rape khai obo hai khe bwtharwi rimani. Abo naidi, chini bongso kiba chini dopha obo hai jibono wngya kho. Obono puila je rape khai bwtharmani. Hwnkhe a jorao no chwng ma saka, naidi, Obono solwi chini borok tini bono punishment rimaya hwnkha khe khana taisa tai group wngnai jeta chwng jephuru chwng obo hai khe khaio chwngno kebo action nai manglak. Thik abo hai jorao no Takarjala nongnale khoroktham bwrwi hang khai khachijak nang muitu tongna. Abo muitu boya rwngkhu, nang abo muitu makheno nang sai mano. Chwng sai mano, omo ahai wngnai, karon bono action naiya hwnkha khe. Lama bothok chwng sai phai. Kubui no aboni pore obo hai gothon nangkha aro bo. Ahai khe khai, rape khai, hang khai kha. Abono twi to chwng Joint Action Committee rok pura andolon khai kha. Borokno punishment man, ahai man, pura state ni je law and order, je system administration belai chaya wng tongmung chwng abono sabno swrwng. Hwnkhe abono sa hai khe bo thik ayang no tabuk romni Korbuk thamo lama digi. Korbuk thamo lama digi ang sai mano, a kami digi bo ang thangjak. A lama o agi horo Riyang bwrwi rokno, Jomtia rokno rape khai hwnwi bo Jomtia Riyang obo conflict wnglaijak. Aphuru bo ang thangkha. Thangwi a jagao je borokno aware khaina bagwi ma thangkha. Naidi, omo kuno oro bongso hwnwi ta tubulaidi. Bini bongso, ani bongso hwnwi. Kiba ani community, bini community hwnwi. Chwng to jotono kok thangsa, Kokborok sanai borok, kok kaisa chwng ahai khe wnglaimani se. Je khaina chwrai, bini mentality hamya. Bo kaisa bini community no khaiya phano ta kaisa community no khaijak kha ta. Aswk se. Mane crime, mane crime. A crime jagao bo omtwi dopha, omtwi dopha, omtwi community hwnwi tubuna kok ya. Abono puila suruat. Tini ang Udaipur court o thangphuru ang a chwrairokno o je nwng tabuk swngmani 10 jona chwrairokno ang nukha. Hwnkhe bini guardian rok kok rok sana naikha, abono ang saliya, karon abo khe selengma sisa, a chwrairok ba akurok bai ang sanano muchungkha puila phuru, bahai khe wngkha tamo wngkha khe abo mwchangya wngwi thango. Ta kaisa aro ani je client tongo, bumung saliya, karon borok without borok permission sakhe tamjani hai phano wngjagani. Borok sao, "Sir, tamo khainai? Chini borok bai borok, chini borok no chaya kok. Tabuk Riyang Jomtia wnglai tonglaikha." Hwnkhe ang bono ma sakha na, norok okra borok, amtwi rok thani ta salaidi, tabuk hai khe ta je sanai no phano nwng stop khai rwdi, oro Riyang Jomtia hai kok ya. A jaga chwng jotono Tiprasa, tamo khe o bwrwirokno borok phaima nukha khe borok 10 jona borok abo hai khe khlaikha. Tabuk abono social impact tamo? Abo sao. Tabuk nini social impact o tamo phainai? Nwng o je gangster rok hwn tongnai rok, borok tamo wngo? Tabuk kaisa smartphone ni jug, plus modernization hwnwi tabuk western ahai khe tabuk phai tongo. Chini borok wngkha tamo? O kaham je smartphone no je kaham phwrwng tongmani, abono hwnkhe borok swrwng manliya. O hamya jinis no mangsa swrwng sio. Even je chini je political je issue je wnglai tongmani, je politics khai tongnai rok, party khai tongnai rok bo, buini party ni kaham no khe borok swrwng maya. O hamya jinis no simi borok swrwngo. Thik abo ahai system wngwi borok tamo khai khe buini khaima hai khe bono khlai da man hwnwi borok abo hai khe borok system khai. Karon o punishment rwjak ya kho. Hwnkhe borok kirijak ya kho, borok sai maya kho. Amo ekta. Hwnkhe tabuk je society o je chini social structure tamo hamya wng tong. Kami amchai tabuk tamo okra borokno respect rwlaliya. Okra rokbo chwrairokno respect rwlaliya. Tamo khe tini okra borokbo chakri office phaikha hwnkha khe chwrairokno hwnwi phaidi achuklaigwna tini. Achuklai tas phano thwnglaikha. Twi rok phano thwnglaikha. Ahai khaite khaite chalai nwnglai bo wnglai wngkha. Hwnkhe tabuk o je okra bai chwraini je level agini ahai kwrwi kha. Agi khe okra rokno respect rwo. Okra rok bo achuknani swkang se chwrairok onek ma uansuk rok plus okra rok abo hai khe sujuk riya. Baksa tongo okra rok chwrairokno sujuk rwo phaidi achuk tongni kintu borok kaham phwrwngwi, kaham tongmung khai sai rohor. Tamo hwnkhe tamo wngkha? O okra borok bo phai chwrai no rihini phano, "Ei, ludi, lunai, ei, songdi, ahai no paina hadi, paina ha rwnai." Abo ahai khai system tubui phaikha. Hwnkhe aro tei okra no bo respect rwlai liya. Bini bwrwi bwsano respect rwlai, nijini ma phano respect rwlai, abo hai kwrwi kha. Tabuk thang kami amchaio nwng tamo nuknai? Ahai khe hin thang khe chwrairokno waha cigarette cho cho khe nwng phunuk sinai. Ha? Agi chwng chwrai phuru kisisa sari kwlai khe musuk mwrwgwi phaiwi guai nogo musuk khai paiwi kisa lama phano khe himwi berai hwnwi thamo se agi okra rok bai nukjak kha club gana rogo. Agi to chini borok bono no swrwngwi club rok hwnwi bo khaio. Tabuk tongo hai abo hai khe aswk khailai liya tabuk. Club o thang khe ta porna jora nwng biyang guri hwnwi 100 bar aswk basa ma khaikha. Ang abo tabuk phano muitu tongkho. Wngkha abo hai system agi tongo, kirima tongo, lachima tongo. Even master thangkha khe nwng satro cycle chalok thangkha khe tamo khai master respect rwmani bagwi bo cycle no ongkhorwi cycle hai khe twi tola kogwi himwi thango. Mane that is respect. Tabuk hwnkha khe tamo khe chini respect kwrwi. Thik abo hai khe nwng joto organization, joto system o nwng nuknai, jeta chwrai, chwng chwrai, chwng sikla, phan gwnang chwng hwnwi okra rokno respect rwliya, okra rokno borok borom rwliya, okra rokni thani swrwngna bo nailiya. Thik okra rok bo hwn chenai, ei chwrai rok, omo rok chwrai. Ang tabuk kaisa udahoron ma rwnai khe, abo agi bo sao ang, kwbangma meeting rogo. Tabuk romdi, nwng omoilo, nwng 25 bosor. Okra rok hwnai, are nwng chwrai kho. Nwng 30 bosor kakha, aphuru bo nwng chwrai kho. Nwng 35 bosor kakha, hwnkhe aphuru bo nwng chwrai kho. Tabuk 36 bosor wngkha ma kaijak sinai, hwnwi nwng kaijak kha, aphuru bo nwng chwrai kho. 40 bosor, 45 bosor wngkha, aphuru bo nwng chwrai kho, chwrai bwsa bwtwi wng phano. 50 bosor wngkha, aphuru bo nwng chwrai kho. 60 bosor wngkha, aphuru bo chwrai kho. Tangwi nwng chwrai, karon o je okra borok tongsak, nwng tei okra wngliya, nwng chwrai no thang sinai hai se. Thik chini okra rokni bo obo hai system tongo. Aboni bagwi okra rok phan tongsak, chwrai rokno borok phwrwngwi tisai tubui manliya. Hai, nwng 25 bosor bo chwrai hwnjakha. Ha? 30 bosor bo nwng chwrai hwnjakha. 40 bosor bo nwng chwrai, 50 bosor bo chwrai. Nwng 60 bosor bo chwrai, nwng buphuru okra wng sinai? O je borok je nono chwrai hwnai, o bura, o okra, bo thwikha hwnkhe se nwng aphuru okra wng sinai. Hwnkhe nwng by then, nwng okra wngkha khe nwng bura wngkha, kunu samung bo khai manliya. Thik abo hai pattern cholima bagwi chini society o a hamya jinis habwi tongo tabuk. Tabuk romdi, nwng kunu somoi buini dophani bororok, tabuk to clear kheno sasino. Manik Sarkar tongphuru, Chief Minister tongphuru, bo je kunu phano samung khai tongkha, bini dopharok bono huda hwn, ha? Manik Sarkar musuk swi abo huda hwn, bo je samung obo hai khe hamya khai khe, amtwi khai khe, amtwi hwnma da nuk. Kebo tabuk chini ex Chief Minister Biplab Deb, bono kebo kulma nu da nuk, nu da nuk. Ang tabuk jora nukya kho. Tabuk Manik Saha, bo je phano saka, ako saka, bono kebo comment, bono dophra comment rwi bono hamya sitra samo nu da nuk. Kwrwi kho, borok borom rw, borok respect rw. Nini hinkha khe khoroksa leader hwnwi nwng phai kok saka, kok kaham phano saka, hwnkhe nwngno musuk phu, nwngno swi phu, nwngno chuak chakra phu, nwngno heng beng phu phaikha. Tei nwng nije le kunu khai maya, nije kunu society no bo tisai maya, kebo society ni bagwi kunu bo samung khaiwi maya, kintu a bororok abo hai khe simi sanani suru. Borok respect tong se. Bo respect tong se. Hwnkhe chini oro chwrai bo amtwi, okra bo amtwi chini society o bahin tongkha. Tabuk romdi onek somoi bui salai. Tabuk romdi rojong sap khaina phuru, rojong no hwna bwla. Ha? Rojong tani sap khai asa bolong bising bising habwi rojong sap khaina phuru hwnkha kaka. Mane, phaidi chwrai rok phaidi. Mala phangno tana chana phuru khai thani chwrai thani. Hwnkhe ta je borok jibono rojong se sap khaiya ku. Mas ma habwi se naio kha bologo. Aborok se tini, "Hey, phadik, ang se tini nono amtwi khai khlainai, ang se nono tini amtwi khlai rwnai, ang se noni thani baknai, ang se nono sanai, akonai," abo hai situation. Aboni bagwino chini dopha, chini society o obo hai jwngjal kwlai tongo. Buino dos ta rwdi. Buini dophano dos ta rwdi. Buini dopha nono kunu hamya khlaiya kho. Borok bo boni dophani bagwi borok kaham khaio ta. Ha? Khe nini dopha le tamni bagwi le nini dophani bagwi nwng hamya khlai? Ha? Tini borok rape khaio, sabna rape khai? Buini dophano rape khaio, chini borokno rape khaio. Chini khe chini dopha bai dopha. Abo hai system. Hwnkhe oro nwng uansuk naidi. Tamni bagwi chini society o bahai khe hamya sitra bangkha. Ekta jinis, respect jinis kwrwi kha. Manima jinis kwrwi kha. Swrwngma jinis kwrwi kha. Chwng tini pori laio. Bui hwnai ano kokno khna kaka. Bokha bwswk pora rwngkha, bwswk lekha pora rwngkha hwnwi hwnwi. Chwng tamo hwnwi pori lai? Chwng chakri mana bagwi simi simi pori lai. Chwng chini knowledge, wisdom ni bagwi chwng pori laiya. Thala tini chini bororok ang sina bagwi se porio hwnwi bo ongkhor kangkha kai. A Tiprasano kebo paiya ang nono sao. Kebo paiya. Kento ang tini pori mani ang chakri khainani certificate makhani paikha hwnwi simi bo pori kha hwnkhe society o abo haino jwngjal wngsi. Nwng tini BA pass wngmano, MA pass wngmano, PhD khai mano. Keno nini thani social ni consciousness se kwrwi. Nini social ni understanding o se nwng phai maya. Hwnkhe nini je chaya borok, kaham borok, abo se nwng analysis khaina rwngya. Hwnkhe nwng bai khe society no correction khai mano. Hwnkhe aboni bagwi no tabuk o je Jomtia group, Reang group hwnwi je ahai khe social media o je salai phailai. Borokno concept twi bo Reang, bo Jomtia hwnwi phailai kha. Salai di. Ani chini dopha bai dopha, chini borok borok amo bai khe wnglai kha. Tamoni bagwi ano bo Reang, bo Jomtia, tamoni bagwi phaina nang? Je somoyo nwng, je jorao nwng bo Jomtia, bo Reang hwnwi wngkha kha, aphuru nwng nini hatred nasilmani nwng tisai tongsinai. Go je agi kamio Jomtia bai Reang thansa tonglaio, chalai tonglaio, tongthok tonglaio. Sudu se o kokno khna kha khe bini bokhorok habwi sinai hamya. Are borok ba ahai se khai tong bole, wngkha Jomtia phano hwnna. Are borok ba chwngno sa hai khe wngko community no bumung khui hai khe salai tong bole hwnwi hwnai. O jaga tamo rule kwlai? Tabuk nini Jomtia ni community leader rok hwnwi, nini MLA rok hwnwi, minister rok hwnwi, kiba Reang ni MLA hwnwi, minister ni intellectual hwnwi, borok phai clear khe sana nango, oro kuno Jomtia ya, oro kuno Reang ya, tamo khai hamya je khainai le hamya no bo, aro bono Reang, bono Jomtia hwnwi ta hwndi. Amo kintu o je rape, je tabuk gang rape hwnwi khaimani, abo belai khe chaya, bo selengma sijak, bono ang condemn khaio. Tini ang nugwi phaio ah jaga borok 10 jon kuto. Borok kwbangma bini parent no phaijak nai. Buma bupha bwsa bwtwini bagwi kaham khaina bagwi bwswk hopung sao aswk satungo kheto thango, huk thango, muya phaio, mwkhwtwng phalwi hai khe o bwsarokno tini kaham education no rimano hwnwi nai tongo. Keno tini o bwsarok le aswk aswk milok bil jaga se nai o. Kunu mungsa phano se buma buphano phunugwi maya kho, abo se tini nokhalo bicha kari tonkha. Tini kuto bicha kari tonkha. Abo bupha tamo khaima kwlai kha. Borok ki hamya da phwrwng tubu khana na? Kintu society je atmosphere, je environment je chaya tongmani, abo se tini chaya. Ta khe ang nono sana muchungo ekta. Nong through twi, nong media through twi. O bihik bwsa kaklai kha phu, buini bihik khar thangkha phu. Tam dorkar nang amtwi rokno news o rwna aswk. Abo bo ekta society o effect khaio. Nora chajak ya phano mano. Karon abo effect khaio. Karon bui joto nugo. Hwnkhe hamya ma swrwngo. Karon chini norok to kaham ni bagwi phunugo. Amtwi tangni hwnwi. Keno society to abono kaham hwnwi naiya. Amtwi wngkha se chao hwnwi cha khe borok teibo swrwnglaio. Swrwnglaio, batalaio. Chini borok jodi no kaham swrwngma tongkha hwnkha khe, chwng tini aswk tola kwlai glak. Chwng saka kakhum. Abo tamoni bagwi tang sisi se nahin tongo. Aboni bagwi no. Chwng tini buini dopharok tamo khai, nwng chwrai phano bo ekta jinis bujiya, tei ekta jinis bo consult khainani saimano muchung hwnkhe nwng chwrai phano bo nono swngnai. Ahai hwnkhe bahai wnglaino, bomtwi chano kaham da hamya da salainai. Kintu tini chini borok hwnkha khe, "Ani bura wngkha bono tamo swngnani, okra wngkha bono tamo swngnani," hwnai. Hwnkhe ya bura rok bo, "Bo chwrai, ha? Ani boyes, ani rajniti khaimani boyes, kiba ani dophano samung khaimani boyes, kiba ani chakiri khaimani boyes se bo achaiwi tabuk aswk tormani aswk boyes wngwi tongkha. Bo ta ano phwrwngnai," abo ahai chini society o. Aboni bagwino chwng ken khe khe chwng kom tonglaiya, swrwngna nailaiya, aboni bagwi o society o obo hai khe conflict phai. Hwnkhe tabuk o rape wngmani abo bwswk society o effect khai saima, ha? Society no pura paralyze khai laima kwlai bo. Jemon Borma ya hai khe khai kwlai. Jaga jaga thangwi tini salaio a. Are court rogo thangwi lachio. আরে, পাহাড়িরা কি হয়েছে? হ্যাঁ? তারা তো কোনো একটা ডিসিপ্লিন নাই, কোনো একটা রেসপেক্ট নাই। হ্যাঁ? কি হয়েছে তারা? হ্যাঁ? একদিকে তারা রাজনীতি এমন এমন চাইতে আছে, এমন এমন, কিন্তু এদিকে দেখো তারা না কোনো কালচার আছে, না কোনো সিস্টেম আছে, না কোনো ডিসিপ্লিন আছে, hwnwi tini hwnjak tongo. Ha? Tini khwnathu je chini bukhuk song khwnarwna. Even Likchomni ahai jaga rogo khwnao. আরে, পাহাড়িরা কিতা হইছে? গলি গলি পাইতে আছে তারা। গলি গলি। টাকার লাগে, এত টাকা ফালাও, গলি গলি পাইতে আছে। Borokno phaikha. Tini nokni media ni through tino nugo. Sak phalai rok hwnwi kaisa mato bwrwi bai bwrwi lathi rwlai bulai ma rok bo nugo. Borok culture phaikha abo. Abono bujina nangnai chini Tiprasa rok. Bui bahai khe nini hano sekba. Nini culture no age nosto khaina naigra. Ang age bo sajak. Macaulay hwnwi 1835 ta 1845 o British Parliament o bo sao. Chwng India no jodi no capture khai India ni natural resources tubui chwng England chwng gwnang nani hwnkha kai. Chini kaisa lama. Tamo sabo. Ang kolok kebeng India barano guri naikha. Ang khoroksa phano kwrwi nukya, khoroksa phano bikha thumnano nukya, khoroksa juta sumnaino poito nukya, khoroksa drain sap khainaino poito nukya, lama phalnaino poito nukya. Mane borok aswk khe culture ni aswk khe strong, bo deso kwrwi kwrwi bo jotono self sufficient gwnang rok mano. Borokno system swbaina hwnkha khe, bono a culture no, bono a society ni je strong tongmani, kwrak wngwi tongmani, abono aigya ma swbainai hinwi sa. Thik abo hai kheno swbai paikha, ha? Aphuru kheno rwlaikha, Bharat o Hindu, Muslim hwnwi tongphano rwlaikha, ha? Hwnkhe bukung bara bukung kolok hwnwi bo rwlaikha. Hwnkhe bo jat, bo Punjabi, bo wngkha Sikh hwnwi bo rwlaina kha. Abo hai khe chini culture je strong tongmano borok nosto khaikha, abo borok British oro aswk raj chakha. Raj chak joto nini je resources tongmani borok joto twlang thangbaikha. Aboni bagwi se borok tini develop country. India ni sai. Thik abo hai kheno borok chini borokni tongmungno sai mankha. Chini culture no age chini bwrwino se chwng bwswk respect rwo. Tini kaijaknani thangkha hwnkhe bo chwla. A bwrwino oro thangwi bo bisa kiba bisini biswktham poito ma tongwi. Bo samung khai ma tongwi. Tamo hwnmani abo, o chwla ki ani bwsajwkno chari kharwnani bini capacity to tong kwrwi. Abono na nai. Kintu bo a bwrwi ba ma tongya. Aswk system, mane bwrwi rokno chwng bwswk borom rw, bwrwi rok bwswk respect rwjak. Kintu tini tamo wngkha? Buini culture no naharwi, even chini bwrwi rok sanai, even chini chwla rok sanai, are chini custom o wngkha, tamo chwngmung dowry tongo. ahai tongo hwnwi sasino. Agini chini custom tamo borok si siya. Hwnkhe borok se sana suru khai tongkha. Hwnkhe bui sai mansinai, nini culture no bui influence khai khiri bai sinai. Jemon chini wahan mosdeng, wahan mosdeng, abono se suor borta. Chwng chuak bogo, nini borok chuak bogo, abono se nwngno Bangla mo. Abo bahai khe phaikha. Abo ahai khe nini culture no nosto khaimang khaimang, nwng kha haimano swrwngwi adopt khai, tini nini sak sakno nwng protection rwi manliya, obo hai kheno chwng nosto wngkha. Thik aboni bagwino o je rape case concept je phaimani, bui hwnai, a kokno swngma ta aswk kok guriwi sakha hwnwi. Karon chini borokno guriwi kaham khe bujugwi sukrubwi saya sak, abo bujiya bo tongo. Aboni bagwino ang tini ma sao. O concept rape khainani sahos borokni phaikha. Chwng daily nugo, wanjwi chini bono rape khai. Kintu borokno chwng bichar rwi maya. Borokno punishment rwi maya. Karon police adalot bono thani. Borok joto protection khai khiro. Rang puisa tongo. Hwnkhe chini borok hwnkhe tamo khi bwlwng kadi, tobo nokhla bisa ta kadi. Mane, khi bwlwng ka phano bono twi bai su yakumo sui phano poriskar khai nwng mano. Kintu waisa bichar ni nokhla kwlai kha hwnkha kai, abo khe nwng tai swkagwi bo sui manliya. Ka beja. A lachimani. Hwnkhe abo tai paiya, thangsinai bichar. A kokno tongo. Aboni bagwino chini borok je kunu wngbo, chini custom ni bisingtwi no abono bai khe solve khaimano chwng nailai. Khe tabukni dino tamtwi liya. Chini borok tabuk taisa sibai khe younger generation wngwi keso thanglai. Tabuk chwla tamo ang je tini kisa khnamani ani client through twi lekha pora bo khaijak tongo chwla rok. Lekha pora khaimani ki? Ani dophano rape khai abo hai khaina nano phwrwng. Na ani dophano ang teibo phwrwngwi ako tisa kwrak khai de mano, abo da phwrwng. Abo se tabuk mane question wngkha. Aboni bagwino tini je leader tongnai rok, kami amchoni community je leader tongnai rok, borok bwskango phai sana nang. Naidi, tini court o thangkhe tamo khainai? Rang puisa rwui case no borok lorai khai thangkha. Tani bwrwi rok rang puisa kwrwi. Nwng lorai khaimaya khe tamo wngnai? Yoknai, kebo to saja mannai. Kintu aswk bai society correction wngya. Victim bo bichar maya. Kintu sabo bono khainai? Society se obono miliwi kok salai khai agini hai raida khe tamo punishment rwi man. Abo hai system o chwng ma tubunai. Until unless chini o system no chwng kwrak khai tonya hwnkha khe, obo hai khe chini tongmung chaya tongma rok obo hai khe thangnai. Tini kami amchai kebo kok sarwkya. Are a chwrai no kok sakhe borok ano domok rwo hwno. Borok bai da walai tongnai. Kok to kubui no. Chwrai rok abo hai khe mane out of discipline wngwi thangbaikha. Sab daitto. Abo nwng ang daitto. Hwnkhe tabuk yang tei a topic ni bisingo no tabuk abo hai tumung no gang rape ba rape khainai khaijagwi tongkha hwnkhe aini bwkhak twi bo, bobo hai saja manwi man. Kebo kaisa kuisu thangnai rogo case rogo nukha je amtwi hai rape case khlaimani rok phasi rok order rijak kha, amo hai khe Tripura o amo hai bo koktwma bo tongo amo hai. Hwnkhe tabuk bo raida o dojona rokno mane aini bwkhaktwi bobo hai sasti manwi man borok. Naidi, Nirbhaya, norok to jotono saimano. Karon bini buma bai chwng kwbangma bar, kwbangma meeting o chwng baksa khai attend khlai laikha. Even agi Kiren Rijiju, bo even present tongo. Nini social welfare minister hwndi, nini home department borok jotono tongo. Delhi o jephuru agi meeting phuru. Nirbhaya no buma tamo sa, abono sao. Ani bwsajwkno obo hai khe rape khai, obo hai khe inhuman khai, brutal khai bwthar kha kukha. Ang hai tini buma wngwi sahos khai ang tini choba khai tongo. Tini tai khoroksa buma abo hai khe suffer ta wngthu hwnwi sao. Obo hai khe dukho ta manthu hwnwi sao. Society sisadi hwnwi sao. Tini life prison rwi mano. lifetime sentence rwjagwi mano. Karon ang background, human right ni ang background phaio, death sentence no to chwng, abono to chwng encourage khaiya. Nwng thik ase, nwng khoroksani life no bo nosto khaikha, hwnkhe bono bwthar khinani, tamoni nwng tei khoroksani right no nwng, life no nwng, bo galti khaio, nwng bo hamya khaio, nwng bwtharnani, tei khoroksani jibono nanani, abono hwnkha khe chwng encourage khaiya. Ani je aswk de. Tong ko jagao nini 10 bosor, nini 20 bosor, abo hai khe punishment rwgwi thango. Hwnkhe tabuk nini POCSO, je under 18 age, bono hwnkhe ba juvenile no rohorjaknai, aro correction home o rohorjaknai. Hwnkhe jephuru bongni corrected wngwi phaikha, correction wngwi phaikha, hwnkhe ulo borok yogwi mano. Haiphano situation hwnkhe abo ahaiya, bo ain bwswk jotwi rwkhe borok saja manwi mano, bo ain ahai khe rwkhe borok yang victim rok bichar manwi mano. Proshno khe abo ya ani thani. Ani thani je crime khainai to crime khainai, rape khainai to khainai, bo to punishment manai no. Haiphano nini society no bahai khe nwng correction khainai. Omo wngkha ani larger, mane future ni je naharmani. Tini tamni bagwi abo hai wng. Abono twi society se kwrak mangnai, society se borok step ma nanai hai se. Tabuk aino thangkha, aini mote borok boni ukil, tabuk je victim ni ukil, sorkar ukil, borok private ukil bo nakha na. Hwnkhe aborok se, hwnkhe yang to 10 jon to defense khainai. Bahai khe tabuk borok court o face khai, place khai, abono mote borok punishment mannai. To tabuk abo hai samung hamya, hai khe ba gang rape wngwi tongmani bisingo guardian, guardian mane chwla bwrwi jotono hini guardian, guardian rokni phaisingo nwng as a lawyer wngwi nai, bobo hai short message tongnai? Ang guardian omono sana muchungo, naidi, chwlani digi guardian wngkhai naidi, nini bwsa chwla wngwi nwng taisa mwkhang phano phunugwi tongmano society o. Chwla wngwi nwng taisa phan phano manwi mano. Kintu nwng abono advantage nawi je nwng defense khaina ta thani ani bwsano chao. Nwng jodi no civilized sijak nukjak bwsano jodi no hamjak hwnkha khe, nwng bwsano bahai khe sikar rwnai, bahai khe bichar khainai, abo nwng se ma chai tongnai. Hai khe se a bwsa thik wngnai. Tini bwrwini digi uansugwi naidi. Bo bwrwi borok society o bwrwi wngwi jodi no obo ahai khe jwngjal wngwi thangmani yagulo, tini bono bo chwla nanai proshno phai. Tini bini society o bini acceptance bwswk tong proshno phai. Tini bini family member no bo bahai khe bwrwi bini nokni buma buphano bo bahai khe phunuknai. Tei buma bupha kami amchai mwkhang bahai khe phunuknai. Kwbangma lachimung, kirimung phaio. Haiphano ang tini sana muchungo guardian rokno bo. Wngna thangwi thangkha, gothoknai gothoknai wng thangkha. Tamo khe punishment rwna nango. Norok nije guardian no defensive ta khai. Thangna tu, borok swrwngna tu, correction wngna tu. Ani khe abo se, borok correction wng tu. Rapist rokno. Rapist rokno correction khaijak tu borok. Karon nwng buma bupha tongnai bo nwng borokno kaham khai manliya. Karon nwng to buma bupha wngwi nwng borokno hamya phwrwngya. Bui hwnwi mano, are buma bupha se tongmung chaya hwnkha, buma bupha phwrwngma kwrwi hwnkhe ba bwsa amtwi wngkha ta, na amtwi ya. Ang a buma buphano dos rwna muchungya. A buma bupha jotesto try khaijak, je buma bupha kaham, bwsano kaham khai tidulwi tisai twi phainai. Thik abo hai kheno borok bo chesta khaikha. Tini kintu obo ahai khe lama hamya thangna bagwi borok kebono phwrwngya. Tako borok society ni je environment ni je class, je abo hawa je nobar manwi tongmani, a system o borok kwlaijak. Borok abo hai khe commit khaikha. Thik ase, chwng forgive khai mano, maaf khai mano. Haiya, logi logi no maaf khainai. Borokno kisa sikha ma rwnai. Hakhe se borok swrwngnai. Aboni bagwi sudu borok romjakha sikha simiya. Tamo bwrwini life. Abono bo to ma uansuknai. Hwnkhe tabuk sabo daityo phai oro. Ta kaisa ang sao. Oro daityo phaio state. Je tabuk Jomtia bai Riyang simi rape khai ahai wnglaikha. Hwnkhe borok simi no bichar kaham da wngnai, hamya da wngnai simi nana nahai tongya. State ni bo responsible. Tini nwng khoroksa state, nini state ni borokno nwng se protection khainai, nwng se borokno kaham hamya lama twi twi twinai. Keno nini state tini tamni bagwi nwng khoroksa bwrwi, khoroknwi bwrwino nwng protection khaimaya? Tamo karone tini o gang rape rok borok sujuk manwi borok rape khaiman? Tar mane state failure. Borok administration chakno rwngya. Aboni bagwi to obo hai society wngo. Keno tini hin mano. Agartala khe jekunu wngkha khe logi logi no trace khai borok khai khino. Khe nini kami amchai ka amtwi system kwrwi tamni bagwi. Nini kami amchai mangno besir bhag rape wngo. Tangwi town o hwnkhe ahai khe rape wngya. Aborok tabuk state failure. Aboni bagwi state responsible wngo. Jephru society o state o bo ahai hamya jwngjal wngwi tongwi tongkha hwnkhe abo state ni failure, borok se accountable. Tabuk ang oro kaisa takha saimano, obo to crime to crime no. Kintu jephru state bo victim rokno bichar rimaya, justice rimaya, hwnkha khe je perpetrator rok, je khlainai rokno bo punishment rimaya hwnkha khe bo failure and it amounts to human right violation. Aboni bagwi ani je last message hwnkha khe state government o bwrwi rokno rehabilitation ma rwnai, o bwrwi rokno compensation ma rwnai, je bongni lifetime o jeto borokni life no borok carry out khai thangmana twi khe. Tei borokno proper tabuk saimanya bwrwi rok bwswk bo bisi wngkha, tei borok tamo khai tong abo saimanya kho. Borok jodi no pori tong tong hwnkha khe, boni porinani sep rok borok alka jaga o town o tubui phano borok ma khlainai. Hwnkhe borokno with full fledged joto facility rwi borokno ma porirwnai. Abo kaisa, ta kaisa wngkha khe je system o bahai khe kami amchai wng tongmani, borokni protection bahai khe khainai abo borokni system ma tongnai. Kami amchaini leader rokno twi, kami amchai leader mane tamo ang political leader no saya. Kami amchaini community je head je tongmani, ar kiba kami amchai borokno borok chongwi mano leader rok. Abo hai khai restriction bahai khe khlai mannai, society no bahai khe develop khainai, tamni bagwi tini obo hai khe society o jwngjal kwlai kha, abono find out ma khainai. Tini chwng saimano kwbangma mobile twi ang thaini saka puila no smart mobile kaham tongo, hamya tongo. Tamo chwng hamyano simi swrwngkha, kahamno swrwngliya. Abo buma bupharok borok uansukna nangnai, bo boyoso borok mobile yapharna nang. Chwng tabuk nugo, bwrwi chwrai chwrai, bongni thani mobile, internet gwnang, chwlarokbo chwrai chwrai, mobile gwnang, internet gwnang, borok khe tamni bagwi mobile nang tabuk? Nana borok mobile nangya. Nangya jagalo nwngno takhani mobile rwna ba? Hwnkhe tamni bagwi do, kok sana nangkha, kok sana nwng internet sana rwdi. Chwrai swkango keypad gwnang rwdi. Tamni bagwi smartphone chaya karwi phano hakhe papai rwna nangma. Tamane guardian rok ah jagao bwsano maya nangwi rwo mane abo maya ya. Bwsano nasilma se kwlai. Bwsano maya khaikha hwnkha khe bo bono rwnai rwya bo sina nangnai. Rwkha khe no bo hamjak kabui. Abono kaisa message no guardian rokno muchungo norok kaham hamya khe salaiwi bahai khe society no correction khaiman abo nailaidi. Ang to kwbangma jaga o bahai issue rok agi bo wngkha, nubo nukha, tamo khe ang thangwi guardian, bwrwini guardian, chwlani guardian rokno malaiwi kaham hamya salai compromise khailaiwi bahai khe thangmano correction khai. Jail o rohorkha khe no wngwi thangkha, kaham wng thangkha, ang bichar ma kabuya. Bujikha? Ei a system rokno chini borok sina nangnai. Hwnkhe obo hai wng tongmani belai chaya. Ang ma kobogo je chwla sikla rok, chwrai rok, je khwnai tongnai, nai tongnai rok, norok ekdom alert wngbaidi. Obo hai hamya sitra o yak wng yak ta rwdi. Kaham digi lama naharwi. Dophano hamjakha, hano hamjakha khe, society no hamjakha khe, nijini mani kokno hamjakha khe, abono no se kaham bahai khe khainai, choba o ongkhordi, amtwi hamya siddhanto chwng stop ma khainai. Jemon drugs, je jaga nao a jaga group group khai chwng romlai abo khaio. Thik abo hai kheno hor kwlai khe, amtwi kwlai khe, o orchestra naina hin thalai, wanjwi bai rape khaijakha, orchestra naina thangwi chuak nwnglai, ahai khe thalai khe a tongmung rokno correction ma khainai, kami amchai se tongnai rok restriction ma rwnai, je jaga panda o thang phano obo hai khe wngyawi chwng nugo. Hor iko tini miya o tini ani khoroksa colleague wngkha advocate sao. Miya o borok porikha rang ripai horo Maharashtra ni tei yang Punjab rok na borok no hotel dai kabui yakui bo phaiphuru horo se 11ta 12ta o se aro chwla khoroksa bwrwi khoroksa rok khari walalai bulalai tonglai phuru. A nature a character rok belai khe hamya. Ang tini sana muchungo je parent rok bwsa bwtwi no town o bara rwi tongo kiba kami phano horo program nainani hai khe no rohoro amtwi no please stop khaidi tei borok no naidi tei borok no kaham khai atmosphere rwi tonni hai khe se society kaham wngmano. Lai thangjak sal kisa swkang Omorpuro Boisakhi mela o je romphre laimani patimung patikha, patimani bo. Oro tam hwnai bosong kwnwini bisingo Jamatia Riyang hwnwi je sentiment wnglai kok achailai tongmani. Nwng je agio Human Mohila Commission rogo bo tongwi phaijak. Abono twi nai nwng je iyom hai je sentiment wng tongmani o, bobo hai nini kok phirokmung ba kok kwcharmung tongnai? Aw, jotono chini Tipra hasteni chini borok dopharokno ang belai kheno sanja kaham tei ani kha kaham yapharo. Chini borokrokni bisingo belai kheno omo hai selengma singsa chwrairokni bisingo belai khe nukjago tei hwnkhe kaijakrokni bisingo bo belai khe nukjagwi tongo. Hwnkhe tabuk recent o chwng khwnamani, obo khe to kaisa sampradayik omo hai wngwi thangkha. Je ang khwnamani ang aro thangwi spot o thangwi investigation khaiman yakho hai phano jototok babe ang khwnamani hwnkha kheno Jamatia dojona siklarok, siklirok kwnwi borok hwnkha kheno Riyang sampradayani. Tabo orono ang kaisa kok sanani muchungo. Chwng asole Riyang, Jamatia, Debbarma, Koloi, Molsom abo hai hwlainani kok ya. Criminal eba kheno kaisa accused person, dos khainai abo, dos khainai bekti abo jekono title o wngwi mano. Aboni bagwi abono twi je important rwlaiwi je sampradayik wnglai tongmani abo khe belai kheno chaya. Karon chwng chini borokni obo naikha hwnkha khe, chwng as a human being, borok hisabe naikha hwnkhe gender, tamo hwnai, chwla tei bwrwini o gender kainwi si. Orono title ni twi uansuk hwnkha khe obo hwnkha khe no chwng agi to thansa si. Tiprasa chwng thansa si. Tabuk bo chwng Tiprasa thansa no. Hai phano kuno na kuno jaga o thangwi chini title alag khlai rwjakmani abo chini division tobonani bagwi kwbangma dhoroner chwng, tamo hwnai khagwi rwjakmani abo kubun dopharok chwngno khagwi rwi rwmani. Hai phano orono chwng sanani thangmani khe no chwng chini chwrairokno chwng bomo hai jagao je chwng thangwi sogwi kha, abono se chwng belai kheno kuthuk khe uansuk thai kwlai tongo orono. Chwng arono Jamatia hin hwnlaiwi bo Riyang khlaio hwnwi a sentiment to boka khe belai kheno chaya wngnai. Abono khwnawi belai kheno ang mane bwkha kosto wngkha. Haino se chini Tiprasa ni bisingo se, borok kisa ni bisingo se tabuk dojona je jara thangnai. Aborok to innocent de hwn sene borok sitwtwi siya wngwi de wngkha. Ba satanic borokni bokhorogo habwi de wngkha saimanya. Hai phano ghotona kintu belai kheno selengma singsa, belai kheno uanama singsa, belai kheno kirima singsa. Bono se chwng uansuk lai thai tongmani. Hwnkhe oroni khoroksa tei khoroksa sampradayik khe thanglaiwi je omhai khlai lai kha hwnkhe abo tei thaklaimung kwrwi wngano. Aboni bai ang nirokno jotono no sanani muchungo, obo jekono section, jekono community o wngwi mano, je omo hai khlaiwi, tamo hwnai samung hamya samung tangmani, selengma songsa samung tangmani abo je samung tangnai bono se chwng bahai khe ainoto babe borokno bahai khe sasti rwi man. Abo se chwng dabi bo khlai mano, abo hai khe se chwng kok sathai bo khlaiwi, chwng je chaya khlainai no, obo je kuno jati phang thung, je chaya khlainai no chwng sasti eba kheno borokno chwng sason khlainani nango. Abo se. Lai thangjak jora rogo je omo hai Mohila Commission ni bwkhaktwi kwbangma counseling rokbo khlaijago. Hinkhe abo hai mane society hai khe ba guardian omo hai rokno khlaijagwi tongmani. Tabuk nini a experience no tlai twiwi society o tamo message tongnai? Ao, thangnaini International Women Day, otoba koyekta jaga o ang Women Commission ni board of member since 2018 ni simi 2021. A range o ang jeta nukmani, je study khaimani, chini society o je study khaimani, besirbak nai naimani, rape no twiwi 100 jono jodi rape khaijak hwnkhe 80 jono chini kung bara. Abono twi onekbar no ang sakha je chwng para para o chwng kisa tamo nai intellectual group rok eba kheno kisa tamo nai mature jara uansuknai think tanker borok rok abono step nahathai tongo. Sorkar eba kheno court kachari aro simi rohor laikha khe chini obo solution phaiya. Abono naharwi no ang bar bar no sakha, aphuru rok bahai no chini kaisa para para khe phano kaisa committee khaina, local committee rok phano kaisa khanani nango. Je jaga o ang nono kaisa kok sawano, chini para kona kona rok nai naikha khe culvert rogo, notoba jekono jaga rogo achuk laiwi rubber bagan rok phano chini chwrai rok buthu bathang lai. Hwnkhe chwrai bai chwrai ba onek somoyo ama hai chwrai rokno pore por bwrwi rokno sikar khainani bagwi alochona wnglaina hinma kha kao. Karon borni emon age tongo, a age o wngkha kheno borok drugs chalaimani hoite arombo khlaiwi bebak jagao no samung haya, ono chini dophani chwrai rok tabuk nukjagwi tongo. Aboni bagwi obono prevent khainani, obono control o narwknani hwnkha kheno police rok, police rok to jekhane ghotona wngo, ghotona ni pore se borok spot o thango. Kintu nini ani mokolo le jara para o tongnai rok chwng bo soba chwrai, bo soba chwrai bai chole, bo bahai khe cholei tong, bahai bo, bo mohai family ni, abo to chwng sai mano. Aboni bagwi chwng ghotona ni pore tibro ninda korechi hin samani abo belai kheno chaya, swkang bai ra chimino chwng borokno prevent khainani nang. Abo kaisa committee khanani abo belai kheno ang nangjago ani bektigoto bhabe counseling khainani nango. Jora jora o jara para para rogo okra chakra rok tongo, ba chakri khlaijak tongo, highly educated rok tongo, borok parani chwrai rokno thumwi counseling khlainani nang. Je jaga borok aborokno uansukwi manya, tabuk borok dukhu manwi tabuk tini bo, tini jora o wngkha a chwrai rok repent khai tongkhna. Je uansuk tongkhna je abo ang khlaimani chaliya. Phiya ba borok puila swkang borok hwnkhe no borokni abono uansuknani borokni khomota kwrwi wngwi thango. Aboni bagwi borokni guider nango, guide khlainai borok rok nango, counseling nango. Ang je jaga ani experience ang sasino, jaga jaga o jephru ang counseling khlaio, 2018-19 rogo, bwrwi rokno, specially bwrwi rokno, ang to Women Commission ni se board of member ba, bwrwi rokno twino, like, class 6 ni simi college jora twi rok ang counseling khaikha. Aro jaga o ang nukjakha belai kheno fruitful nukha, bahai khe hwnmani le chini guardian rok baksa bwsano phwrwngnani rwngo, baksa kheno phwrwngnani rwngya. Hwnkhe aro jaga o hwnkhe no aboni bagwi chwng society ma tong ble, somaj boddo chini omo khe ma tong. Tamani khe ang rwngya no phano tei khoroksa phwrwngna kwrwngya hwnkhe no borok tamani phwrwnglai. Omo hai khe khlaina thang tongni hwnkhe nang counseling belai kheno nangmani fruitful ang nukjakha, jephru ang counseling khaio. Borok hall bai kaisa kap laikha. Real fact no borok buchikha. Kwbangma borok express khaikha, chwng bo ma pha bai omo hai rok phwrwngjakya. A kok rok madam nini aro kok makha. Chwng belai kheno nono hambai hwnwi stage o phai rok borok kwbagwi kap lai phai. Omo hai rok bo nukha. Hwnkhe tabuk nukjakmani hwnkhe no chwla ni section no hwnkhe no tabuk phano counseling khlaijaya. Tamani khe borok tamani chini jemon Mohila Commission, Women Commission hinwi tongma hai, omo tamani Men Commission otoba ayang digi Youngsters Commission rok hwnwi kwrwi, Child Commission hinwi tong phiro. Do, aboni bagwi oro kaisa gaping wngwi tongna. Aboni bagwi belai kheno chwng obono chetona wngnani nango, belai khe sincere khe chwng handle khainani nango. Chini dopha haino se minority ya microscopic wng thangkha. Chini tabuk 10 jona chwrai je tabuk arno, tamani lifetime borok jodi arno tong tongkha khai chini kaisa dophani bo belai kheno khoti. 10 jona jubok kwbangma tabuk haino se podre.